before disability sem styrkt af Rannsóknasjóði Íslands og stýrt af Hannu, Björg og Sigurjónsdóttir prófessor í Katharina. Ég heiti Ólafur Rastrick og dósent í þjóðfræði og með þátttökum í verkefninu. Það framöndan þétt dagskrá, 5 erindi, 2 á íslensku og 3 á ensku og það ekki eftir neina að bíða. Fyrstur á mælendaskrá Simo Vehmas en ég ætla að skipta aðeins yfir á ensku áður en ég hleypi honum Hanna. Hello everybody. Welcome to this session organized by the Project of Excellence Disability Before Disability. My name is Ólafur and I'll be chairing this session. It is with great pleasure that I introduce our first speaker, Simo Vehmas, Professor of Special Education at Stockholm University. In his research, he has focused on theoretical and ethical issues related to disability, dealing with issues such as ontological formation as well as moral and political significance of disability. Professor Vehmas has further been engaged with empirical research concerning persons with profound intellectual and multiple disabilities and what makes a good life for them. I might also add that Professor Vehmas is a distinguished member of a distinguished advisory board of the Disability Before Disability project. This morning he will be giving a paper entitled The Animalized Lives of Persons with Profound Intellectual Disability. Please, Simo, the floor is yours. Can I come there? Mics or think so. Oh. You have to use this. Okay. Hello, everybody, and thanks for the introduction. It sounded a bit like when I've been introduced in Icelandic. It's like, am I taking part of some Nordic folk dancing contest? Because that's what it sounds like folk dancing in your language. But anyway, I don't mean to offend. I was just making an observation. So this paper arises from from the work that I've done on the project that I've directed on persons with profound intellectual disabilities, project that took place in Finland. And also, during that time, during these 4 or 5 years, there's a growing interest of combining animal studies to disability studies, all these two perspectives, and seeing, conceptualizing animality in the lives of disabled people as something affirmative. And I haven't been just merely all that excited about that progress, but I decided to have a look, to kind of give it a go, as it were, and see what animality means in the lives of our research participants, and whether it's something affirmative or whether it's something positive. So as you probably know, disability and animality have a long and conjoined history, and from disabled people's perspective, it hasn't been particularly positive or any way affirmative. And only relatively recently, there have been calls for positive engagement with the animality of people with various impairments. Now, I happen to have an interest to people with intellectual disabilities and specifically on those people with profound intellectual and multiple disabilities. So people with very limited cognitive and communicative capacities who in most cases have related hearing, visual or other impairments and medical conditions such as epilepsy. And one reason why I'm interested to understand these people better is that they seem to represent an antithesis to the ways Western philosophy has depicted the ways humans ought to be and what kinds of lives they should live. Now, because of their impairments, people with profound intellectual disability cannot live a good life or achieve a high level of well-being, at least in the ways that these concepts have been understood in philosophical ethics. So, from philosophical perspective, persons with PIMD are mentally and spiritually like non-human animals trapped in human bodies.
Now, it is far from clear to what extent philosophers' conceptions about well-being and a good human life have affected policies and practices concerning individuals with profound intellectual disability. But a quick glance in Western disability history shows that various groups of people ranging from clergy to common people have been more than eager to question the humanity and equal moral worth of those with PIMD. So before conceptualizing animality as something affirmative in the lives of those with PIMD, perhaps it is useful to have a look at what animality has in fact meant and continues to mean in the lives of these people. First is architecture. So considering that adults with profound intellectual disability typically do not go to work and do not study, their living conditions are perhaps the most important factor when evaluating their everyday lives. Now, and until very recently, these people have been placed in dire conditions in institutions that often were a mixture of prison and piggery. So places like Willowbrook in Staten Island in New York City were in 1960s and 70s overcrowded, they were filthy, and children were used there even as guinea pigs in medical experiments. But often the animalization of disabled people has manifested in more subtle ways. So for example, architectural solutions in institutions speak a powerful language of the animality of their residents. So here's a quote from Wolfensberger. Putting a drain in the middle of a living room floor interprets the person who lives in such a room as an animal who must be kept and cleaned as in a zoo. A non-enclosed toilet says that its user has no human feeling of modesty. Bars on the windows or even an isolated location of a building suggest that the building's inhabitants are a menace to society. Now, there are various other ways where architecture and design of a building creates an atmosphere where the residents are expected to act in primitive, uncontrolled ways, in subhuman ways. So examples of such design solutions are walls, floors, and furniture made of indestructible materials, as well as locked areas and living units in remote locations. Now, these kinds of solutions have the intention of minimizing the risk of self-harm and harm to others. But in reality, they first and foremost exclude living conditions that could in any way be depicted as cozy and minimize the possibility of residents having any natural encounters with ordinary people. And also, since individuals with profound intellectual disabilities have been perceived as subhuman, they have not been believed to be capable of meaningful choices. So the possibility to express control in traditional institutions over one's environment has been very limited, even regarding such basic things as lighting as well as water and room temperature, which often were controlled mechanically or by the members of the staff. Now, currently, individuals with PIMD, mostly, at least in Finland, they live in group homes that are not in any way comparable to institutions like Willowbrook when it comes to spaciousness, hygiene, and medical care. But when considering the data of our research project, some similarities still prevail. And one of them is the institutional-like aesthetics in many group homes. In those places, one doesn't feel like entering someone's home, but a reasonably pleasant hospital ward. So unlike in the UK or Australia, in Finland, group homes are commonly still located in purpose-built separate housing units that usually resemble more nursing homes than private homes. And these units are often designed by architects who have specialized in designing care space units rather than homes for people. And this tradition is very much present in the building projects that take place as part of the ongoing deinstitutionalization process.
And one key question often addressed by those promoting change in design of housing solutions for people with intellectual disability is whether the new homes should be designed and built on the terms of the staff, so building functional working spaces for them, or whether they should be built for the residents, so providing them with ordinary homes. And these interests are seen often to conflict with one another. Now, it was obvious in the case of some group homes where we spent time that they had been designed to be sites for care work rather than ordinary homes. The first appearance of these spaces was that they're functional, but they were extremely dull, and they looked and felt like small-scale hospitals. And they were often dominated by corridors and wide open spaces with very little furniture in the common areas. In two of the four group homes that took part in our research, the kitchen area was either closed from the residents or designed inaccessible for wheelchair users, so it was made impossible for the residents to participate in the preparation of their meals. But in any way, they had no say when they were going to eat or what they were going to eat anyway. In two of the units, there were observation cubicles, as it were, called offices, near the entrance, with windows opening to corridors that enabled the staff members to observe in and outgoing residents. And alongside with these obvious markers of institutional design, in some of the group homes, the institutional atmosphere was amplified by the decoration or the lack of it in the common spaces of the group home. Now, considering the institutional architecture and decoration devoid of beauty in many group homes, an analogy to a modern clean cow house is not far-fetched, because cows cannot appreciate beauty now, can they? If persons with profound intellectual disability are assumed to lack aesthetic sensibilities, it would seem pointless to spend resources to attractive furniture, colors, or art. If they like cows, why bother? Now, it needs to be pointed out that, of course, there were group homes that are different and base their living conditions on the premise that aesthetic environment makes a difference in the lives of those with PIMD. So alongside with dull, institution-like group homes, we have witnessed group homes that are architecturally ambitious, both in terms of functionality and aesthetics, and where attention has been paid to interior architecture and design, as well as seasonal decoration like Halloween, Christmas, that has been planned and implemented together with the residents. And of course, it also made a difference whether the parents of these residents, how active they were. And in most cases, the active parents were mothers who had made an effort in making the children's apartments attractive. Now, second, and perhaps the most important similarity between notorious institutions like Willowbrook and some current institutional arrangements is the lack of program, method, and purpose. So our research, there was not much going on in our research participants' lives, in other words. And especially in some day activity centers where we spend time with our research participants and that were supposed to provide their clients with meaningful activities, some of them had no genuine plan or system that directed the activities. The operation in these places lacked a goal and a purpose. Their residents and the clients were fed and cleaned properly, but that was all. Without objectives and a well-thought program, the activities introduced to the residents seemed random and meaningless. Whilst they did have written plan and timetables in these day centers, too often the activities were carried out mechanically and indifferently, with little consideration about the differences of the service users' capacities and preferences. And too often it seemed that these activities were just a way of killing time. And
An exception to this dull routine were the sessions provided by some external professionals like music or physical therapists who regularly came to the center to meet individually some of the clients. So unlike the center, these professionals had a well-thought plan and a method. Now, I would argue that the kind of service culture that has no clear program or method doesn't provide proper care for persons with profound intellectual or multiple disabilities. What it does provide is what could be depicted as warehousing services. Just like some reasonably well-maintained dwelling places for livestock, like piggeries and cowhouses, these kinds of group homes and day centers are merely expensive warehouses that provide very little activity or dignity to persons with profound intellectual disability. And when it comes to living arrangements, however, it needs to be remembered that the group homes are, as the name suggests, our research participants' homes. And when you're at home, it is important to have the opportunity to do absolutely nothing. So people usually do not want their homes to be like activity centers with timetables and directed activities, unless you happen to have a 4-year-old at home. However, the problem with many of our research participants is that they need assistance even in chilling out, because they need help with pretty much anything, everything that includes choices of some sort. So the crucial point is to judge whether certain kinds of living or activity arrangements enable a good life, or whether their actual function is to maintain the system's convictions in its own legitimacy. Now, one dimension of the animality or subhumanity of persons with intellectual disability is the view of them as menace, as threats to the safety of other humans. That is why they have traditionally lived in segregation from the mainstream society, and that is still one element of the not in my backyard mentality. People with intellectual disabilities are seen to lack control of their impulses, which makes them unpredictable and potentially aggressive and violent. So persons with PIMD, however, have multiple impairments and often very limited mobility, which means that they do not pose a physical threat to others. Rather, they are seen and experienced as a nuisance in that they cause inconvenience to other people, like the young care worker in a group home in our study who once snapped loudly, "Oh no, he's pissed himself again," when one of the residents wet his trousers. And also one thing where this kind of menace mentality is manifested is eating, whether the people are provided the chance to be, that they can eat by themselves, and or often creating a mess, or whether they are being fed in order to avoid the mess and the uncomfortableness for the care workers. But often the menace caused by a person with profound intellectual disability to others can be a matter of emotional inconvenience, as in the case of sexuality. This is because of their sexual acts can be perceived as animal acts. They are merely mating because allegedly they are not capable of a deep emotional connection or respect towards one's sexual partner. So if human sexuality is not merely a matter of pleasures of sensation, but about activities that involve intentional pleasure and thoughts pertaining to it, or if it is about mutual recognition of arousal between persons, like some philosophers argue, individuals with profound intellectual multiple disabilities are not necessarily having human sex. They are exhibiting a bare animal lust. Such conception would be only logical if those with profound intellectual disabilities are not seen as fully human and incapable of experiencing romantic and erotic relationships in a spiritual sense of the word, whatever that may mean, or at least they're not suitable sexual subjects. So when confronting sexual manifestations in the case of profound intellectual disability, doubt or even aversion may seem like a natural reaction.
So just like in the case of children, animals, or objects, sexualizing persons with profound intellectual disability is societally inappropriate and prohibited. So considering this, it is hardly surprising that it feels perverted to sexualize people who are widely portrayed as asexual and consequently have been desexualized. Now, and I assume I don't have too much time left, there's a final question whether these kinds of analysis, do they do any good? In the sense that, do they help, these kinds of analysis, engaging with animality in the lives of disabled people? I mean, this kind of analysis, does it help us to understand these people and their lives better? And does it help to make things better for these people? And I think partly it depends whether the analogy of the animality, whether it's being understood as seeing or as conceptualizing individuals as animals, or whether we are comparing individual characteristics of certain animals and certain human beings. So then that raises the question: is that somehow ethically harmful? To see, just look kind of objectively, as it were, look whether the pig is psychologically equivalent to certain human beings or not. Or whether are we talking about animality in terms of as social phenomena, when we're talking about that it is somehow argued that it's this kinds of ableism and this kind of ideology and normative thinking that values cognitive capacity so highly, and that is the root cause for the discrimination and the mistreatment of both animals and people with intellectual disabilities. So I suppose it makes a difference whether we conceptualize disabled lives in terms of animality as individual conditions or individual characteristics, or as social phenomena. But in any case, it is not, I think it's safe to say that there's nothing wrong as such as making the comparison. And especially here in the safe walls of academia, we can fool around with interesting ideas, because that provides with middle-class academics the possibility for intellectual gymnastics, and that's fun. But there's also, it's a matter of research ethics, of course, what kind of knowledge we produce about a certain kind of group, and a group of people that have no control over the knowledge that we produce about them. So we need to be aware of the contextual factors surrounding the lives of these people that have been forced, and they still are being forced to live in animal-like conditions. So then we need to acknowledge that and engage with that reality, and then think whether and where it is a good idea to conceptualize disability in terms of animality. Thanks for your attention. Thank you very much, Simo, for that fascinating paper. We have a couple of minutes for some questions. I'd like to start off all your thinking. Just picking up on your last comments. How have these ideas been received within disability studies? That I presented. Yeah. Well, this is the second time that I presented it, so I don't know. They were okay in Lancaster. It's a relatively new thing, this disability and animality. It's fashionable in so-called post-humanism, where that is against all binaries and this kind of a dichotomic, in terms of conceptualizing human existence in any dichotomies, that is harmful and it's wrong both epistemically and ethically. So it's kind of a logical extension of that tradition. So it's been embraced there in this post-structuralist line of thinking. But it hasn't been really, I don't know whether it's been discussed in more
more widely in disability studies community. Snæfríður may have a... Well, coming from disability studies, I must admit that my first reaction is a bit scary in the life history. So I get what you come out after. I think the discussion has many very interesting components, especially within academia, as you say. But I must admit that, yeah, I would like to get it out there. So this is something that we should discuss in a safe place, and I think the ethical issues should be raised even more. I mean, you did that, you did that, but they are so strong, and I would like to emphasize the histories. Yeah. Your last point as well, where you said that you thought it should be discussed with the disabled academia, but then the common class is that you can't actually influence any policy, etc., disabled people's lives. I think I'd like to add to that lots of people who are in university or I've worked with disabled people are themselves disabled, and so I think at least in this context that maybe you, in a good and a bad way, you do get the opportunity to aim ideas with people who work in providing services, like I'm a full-time care worker as a group home, for example. Personally, I thought that lots of your ideas kind of were centered around these group homes where everybody has an intellectual disability, and I thought that also maybe doesn't take into account that in some kind of service facilities you have physical and intellectual disability alongside each other, because service users are kind of evaluated on the basis of their capacity to live independently. And so at the facility I work at, for example, you have individual apartments and then people who, for whatever reason, need the assistance of a care worker but want to live independently. And so I wonder what your thoughts and feelings on that would be when you have people, with different types of disability. Well, that's a completely different case, because what I'm describing is the life of this particular group of people. Yes, and because this is connected to the data that was produced in this particular project with these particular people. And these people live with one another in Finland. So, and that is one issue. And one could say that is one problem with their living. That they all people with very extensive needs. And with limited resources, they are not provided with proper chances to socialize, for instance, or do much of anything. I would, in some instances, at least from, I think it could be useful, to compare the care that they're being given to the care that animals are being given, but then I think to compare, I think that's a particularly good point that you made, but then I think to compare the traits to animal traits, I think that is not, in my opinion, that's not something that is necessarily helpful when it comes to society's perception of disabled people. But then I definitely I see where you're coming when you're saying about the architecture, etc. I really like those points. Well, I tend to agree. The thing is, with the ethical discussion, that needs a bit longer time and engagement. I could do that if you gave me about 15 minutes. But it is complicated, and I tend to agree, because some disability scholars have said that the problem, there really isn't a problem as such of making the comparison between animals and disabled people, because the problem is the normative thinking related to both animality and disability. So we just need to problematize that, be done away with that, and then and see the positive potential of human lives as animal lives, and then it will be all good. But I think that's too optimistic in the reality where we happen to live, because the reality happens to be pretty ableist and disableist. Excellent. I saw a post-structural hand there. Oh. Or post-human. Oh, yeah. Again, I think it's very fascinating, and I just think, you just sometimes ethics is a little bit different than we used to talk
terms of animality, I was just thinking, do you intend to take that thread a little bit further? As I think, in terms of the facts, we would also talk about fear, because if you talk about disabled people, mentally disabled people like animals, that makes them really large animals that normals would fear, as they're unpredictable and so forth. So that interplay of effects and feelings, have you considered taking that a little further, or? Well, I've written a paper about sex, on the right, whether these people have right to sex or sexual pleasure, and that's a huge difficult issue because they need to facilitate sex because of their physical effects. The problem is that they lack, they got so limited cognitive capacities and especially communication. The problem is their communication, that we often don't know what they really are saying, whether they want this or that. So it's hugely problematic to assist their sexuality. But at the same time, so it's usually the policy is don't do anything so you don't do anything wrong, which is also seen wrong. But then again, yeah, that's it's going to actually come out in Disability Society. It's in press, that paper, where I pretty much end up saying what philosophers often do is, well, on the other hand, but on the other hand, it's complicated. But that's what the post-human perspective does, it makes a mess. Yeah, but unproductive ways. Make a mess. Well, yeah. I'm afraid we'll have to stop here. Thank you again, Simo. Now, from post-humanism to old-fashioned 19th century census material, I'll be switching now to Icelandic. Og ég ætla að kynna hér rannsókn sem hluti af öndvegisverkefninu og svo ég segi það, þá markmið öndvegisverkefnisins að afla upplýsingum fatlað fólk í Íslandssögunni frá landnámi og fram til ársins 1936 þegar fyrstu lögum málefni fatlað fólk voru sett. Það sem ég ætla að kynna hér verk í vinnslu sem Hanna, Björg, Sigurjónsdóttir, prófessor í fötlunarfræði, hefur leitt og notið til þess starfskrafta Lenu Nyberg sem hefur unnið grunngögnin ásamt og svo hefum við Jóhanna Gunnlaugsdóttir og ég sjálfur aðeins komið að þessu og ég hleyp hér í skarðið fyrir Hönnu sem forfallaðist en sendir sínar bestu kveðjur. Nú, eins og af titlunum má ráða, þá snýst þessi verkhluti að greina samhengi fötlunar og félagslega stöðu eins og hún kemur fram í manntalsgögnum á 19. öld. Manntalsárið 1835 var valið sem útgangspunktur og við höfum notað manntalsvef Þjóðskjalasafnsins sem gerður eftir velritaðri uppskrift af manntalinu frá 7. áratug síðustu aldar. Markmið rannsóknarinnar sem að kanna hvaða upplýsingar líkamlegar og andlegar skerðingar einstaklingar og svo sjúkdóma koma fram í skráðum heimildum opinberra aðila og við leggjum áherslu á að skoða hvort og hvernig líkamlegt og andlegt ástand einstaklinga tengist skilgreiningu á félagslegri stöðu þeirra en manntalsgögn gefa sérstakt tækifæri til að skoða það samhengi. Aðferðin er einföld innihaldsgreining til þess að fara yfir manntalið 1885 í heild og var öllum þeim einstaklingum sem skráning benti til að byggja mögulega við skerðingar af einhverjum toga fylgt eftir í gegnum aðrar heimildir svo sem önnur manntöl og kirkjubækur og enn sem komið höfum aðallega gert þetta í gegnum Íslendingabók sem við höfum notað sem milliheimild í þessu. Manntöl auðvitað takmarkaðar heimildir enda koma alla jafna fram mjög litlar upplýsingar hvern og einn. Kosturinn þó að markmið manntalana að taka til allra íbúa landsins
og það viss stöðlun í upplýsingaöfluninni þó að sú stöðlun nái ekki til skráninga á skerðingum eða fötlun eins og við munum sjá á eftir. Í menntölunni sem sagt skráð nafn, stétt, staða, aldur, kyn, hjúskaparstað og búseta. Það einna helst í liðnum stétt og stöðu sem vísbendingar skerðingar að finna. Og Lena hefur lokið við að fara yfir allt manntalið 1835. Við erum enn í ferlunum við að rekja upplýsingar eftir föngum einstaklinga í gegnum önnur gögn. Og ég vil leggja áherslu á að þessari vinnu hvergi nær lokið. Fyrir utan það augljósa þegar skerðingar voru orðaðar í liðnum stétt og staða röktum við í fyrsta lagi niðursetninga og ómaga á vinnualdri, fjölskylduskilgreiningar sem gáfu tilefni til að skerðingu gæti verið að ræða, til dæmis ef framkom að heimilismeðlimur var skráður sem dóttir húsmóður 47 ára til dæmis. Og svo fylgdum við eftir lýsandi hugtökum sem gæti bent til skerðingar eins og til dæmis orðinu hérvillingur. Ýmis vandamál fylgja því að elta fólk upp í gegnum þessi gögn, til dæmis algeng nöfn, til dæmis Jón Jónsson, fólk í gamla íslenska bandalagssamfélaginu var talsvert á faraldsfæti hvað búsetu varðaði og þannig að það getur verið erfitt að finna fólk sem milli manntala eða í öðrum gögnum sem heita algengum nöfnum. Svo náttúrulega ýmis dæmi það að nöfn og ártöl misfarast, þannig að það getur verið erfitt að rekja fólk þannig milli manntala, Björg verður Bjarni og svo framvegis. Dæmi dönskun nafna, dönskun. Torfi Gíslason getur verið nefndur Torfi Gíslesen eða eitthvað slíkt. Fæðingarár getur þvælst til, systur eða bræður geta heitið sama nafninu. Á þessum tíma ungbörnadauði mjög hár hér á landi, þannig að bræður fengu oft sömu nöfn eða systur. Svo dæmi að fólk vanti náttúrulega í manntöl, einstaka manntöl. Misskráning við uppskrift manntala sem að gæti þá að gerst við þegar þetta var velritað upp á 7. áratugnum. Til dæmis segir á einum stað í vef manntalinu talað 62 ára karlmann sem sagður ráðskona og 32 ára faðir hans. Svo athyglisvert að við höfum fundið fólk í manntölum sem við finnum ekki í Íslendingabók. Og ég veit nú ekki alveg hvernig stendur á því, kannski fáum við skýringu á því á eftir. Þannig segir Önnu Ólafsdóttur í manntalinu 1835. Hann búið á Vindhæli í Húnavatnssýslu, þrítugur fárálingur sem framfærist af nágrönnum. Eða, já, líklega. Og hún kemur líka fram í manntalinu 1816, en hún virðist ekki hafa ratað inn í Íslendingabók. Möguleikar manntalina sem heimildar, það gefa okkur upplýsingar sem við getum notað sem vísbendingar til þess að kanna aðstæður fólks og gefur okkur yfirsýn yfir hugtök sem voru notuð á þessum tíma, gefur okkur hugmynd hverjar skráðar skerðingar tengjast og við sjáum í sjálfu sér í gegnum þetta að það engin samhljómur og það engin standardisering á merkingu þessara hugtaka sem eru hengt við fólk með skerðingar. Niðursetningur mjög algeng skráning og venjulega án frekari skýringa. Og við höfum skoðað sem sagt, eins og ég sagði áðan, fólk á vinnualdri sem skráð sem niðursetningur.
stundum má rekja upplýsingar líkamlegt og andlegt ástand fólk með því að fara í önnur gögn. Við náttúrulega sjáum gegnum þetta ýmislegt viðhorf og viðmið skrásetjara og við sjáum stundum svona litríkar lýsingar en oft náttúrulega mjög litlar upplýsingar og stundum ekki neinar. Hér sjáum við dæmi skráningu sem sýnir fjölskyldutengsl, heimilstöð og skerðingu, Alexander Eyjólfsson og Eitri Sólumum í Sólumjónsókn. Sagður hans sonur, sem sagt sonur húsráðanda eða bónda, ómagi af vitsbresti. Svo þegar við förum að rekja okkur í gegnum manntalum þá sjáum við alls konar mótsagnir. Hér dæmi Skúla Skúlason sem kemur þarna fram í manntalinu 35 sem niðursetningur, án frekari skýringa, í manntalinu 40 niðursetningur kripplingur, manntalinu 1845 niðursetningur hálfviti og svo í ættum Austfirðinga segir Skúla hann hafi verið blindur alla ævi. Hér annað dæmi, Hróðný Högnadóttir, 1835, hennar dóttir, sem sagt dóttir húsfreyju eitthvað slíkt, hérvillingur, 1840, það bara sagt niðursetningur, 1845 niðursetningur og svo í athugasemda lið sem þá komin inn í manntalið vitskert frá barnæsku, 1850 bara talað sveitaóma og í ættum Austfirðinga sögð vitfirðingur og samkvæmt íslenskri orðabók, svo að því sé haldið til haga, þá merkir hérvillingur hjárænulegur maður, eða hjáræna. Nú hér sjáum við dæmi skráningar fólks eftir algengum flokkum. Niðursetningur á frekari skýringar algengasta skráningin eins og ég sagði áðan og það á við í flestum ef ekki öllum sýslum. Og svo þá sjáum við þarna aðrar kategóriur eins og fattiglem og svo höfum við tekið þarna skerðingar og sjá að þetta ekki ýkja stór hópur sem bendir til þess að það sé talsvert mikið vanskráningar þegar kemur á þessu. Skráningar á blindum eru athyglisverðar. Blindur eða sjónlaus kemur fyrir 28 sinnum í manntalinu 1835, 17 konur, 11 kallar sem dreifast á 12 af 19 sýslum. Og þegar við skoðum þennan hóp sérstaklega þá sjáum við að þegar sjón notuð til að lýsa félagslegri stöðu fólks langoftast eldri einstaklingar að ræða. En 20 af 28 eru komnir yfir 60. Þetta endurspeglar líklega aldurstengda sjónsjúkdóma, til dæmis glákublindu. En það athyglisvert hversu fáir einstaklingar þetta eru og ljóst að skráningin endurspeglar á engan hátt raunverulegan fjölda einstaklinga sem mætti ætla að hafi verið blindir á þessum tíma. Manntalið 1835 nær til 55.772 einstaklinga og því eru blindir samkvæmt því 0,05% þjóðarinnar sem afar ólíklegt og til samanburðar má nefna að árið 1940 eru 3,4% af íbúum landsins áætlaðir blindir. Verið getur að við verðum nær þessum prósentölum þegar við höfum lokið við að rekja fólk með skráningar, gegnum aðra skráningar, svo sem eins og í dæminu þarna áðan með Skúla Skúlason, sem að sagður er blindur alla ævi í ættum Austfirðinga, en kemur bara fram aðeins í niðursetningur í manntölum. Einu sinni hálfviti og einu sinni kripplingur, en aldrei sagður blindur. Einstaklingar sem skráður mállausir og heyrnarlausir í manntalinu 1885 eru bara 7, þar á 3 systkini. Málleysi stendur ýmist eitt og sér eða teygt heyrnarleysi,
en enginn skráður eingöngu heyrnarlaus í þessu manntali. Rétt eins og blindu einstaklinga þá endurspeglar skráningin í manntalinu ekki raunverulega fjölda fólks. Það má nefna að í skýrslum landsægi á Íslandi að finna upplýsingar fjölda heyrnarlausra einstaklinga á Íslandi árið 1855, 1860 og 1870 og þar kemur fram að árið 1855 bjuggu 65 heyrnarlausir einstaklingar hér á landi. Nú sjáum við hér geðræna þætti. 11 einstaklingar í 8 sýslum eru skráðir með einhvers konar mögulega geðsjúkdóma, 6 karlar og 5 konur. 8 ára á aldrinum 18 til 30 ára, 1 30 og 2 50, 1 nálægt 60. 5 mismunandi orð eru notuð í skráningu og koma þau að megnum til úr sömu 3 sýslum og líklega miklu meira það segir mér líklega miklu meira þann skráir heldur en þann skráða. 24 einstaklingar frá skráningu sem gætu beint til þroskahömlunar, 8 lýsandi hugtökur og notuðum þá sem fallaði þennan hóp og vekur athygli að flest komu úr sömu 3 sýslunum. Nú hvað segja gögnin okkur? Við getum að einhver marki lagt mat á þau hugtök sem notuð eru. Það kemur mikill fjöldi hugtaka fram, þannig að við fáum einhverja svona tilfinningu fyrir því hvaða hugtök eru í gangi á þessum tíma. Og gögnin vekja líka upp spurningar af hverju sumar skerðingar koma fram en aðrar ekki. Hefur þetta að gera með hvort fólk getur unnið eða ekki? Það er ein hugmyndi, til dæmis gæti skýrt af hverju heyrnarleysi vanskráð. En svo á móti kemur að útlimamissir, til dæmis vegna kals eða einhvers slíks, eiginlega ekki sýnilegur í manntalinu 1835. Og hvernig stendur þá á því? Nú eins og þið heyrið þá eru dálitlar takmarkanir við að nota þessi gögn. Og fyrstu niðurstöður sýna að það er mikið ósamræmi í skráningum á einstaklingum, meðal annars á milli heimilda og milli skrásetjara. Lítið var gert af því að skrá upplýsingar tilteknar skerðingar eða eðli þeirra, en algengara fólk væri skráð sem niðursetningar, jafnvel alla ævi án þess að ástæða væri tilgreind fyrir því. Og ljóst að manntalin veita mjög takmarkaðar upplýsingar raunverulegt ástand einstaklinga og skerðinga og sjaldan notaðar til þess að skilgreina félagslega stöðu fatlaðs fólks. Takk fyrir. Svo ég bregði mér aftur í hlutverk málstofustjóra, þá ætlar Sólveig gjörðu svo vel. Sólveig Ólafsdóttir sálfræðingur. Nú hefur manntalið 1835 afar mikla sérstöðu meðal manntala á Íslandi. Af hverju það er alltaf mikið eyðimörk gefin fyrir því að tlunar sem að koma það auðvitað hvernig það manntal til. Það er ekki meira eitthvað. Nú bara hreinlega get ég ekki svarað þessari spurningu. Annað bara því að þetta hefur mjög mikla sérstöðu í þetta. Ég veit að þú síðan það er kannski núna. En nú er komin að sambandi við Ála Heipnest að tala 3 systkini sem hafa verið skráð á samhengi. Nú er það illa sem kemur upp frá veðurkona, það sem er einlega mistressi. Þannig að okkur er að nota og heimildi sem eru frá nær hugmyndinni. Já, ég meina það stendur til, eins og ég segi, þetta er stúdía sem er bara á fyrstu stigum og það á að sjálfsögðu eftir að fara í frumgögnin til þess að bera saman mikið af þessum hugmyndum hann er augljóslega hafa orðið
að villum ekki frá leiðinu. Það er bara ástæðan fyrir því að þetta er fyrsta manntalið sem Íslendingum er sem sagt prófað fyrir að taka sjálf og fyrirmælin eru mjög sterk. Það getur ekki verið á þessu fyrir skrá að linda þessi fyrir skrá. Nei, það er ekki fyrir þetta. Ég veit ekki hvað kannski bæti við af hverju Hanna var ekki íslendingabók. Já, það var ekki frá. Það er svona mikið ákomendur. Þannig að enginn sem ekki á afkomendur. Jú, það er fullt að vera, en ástæðan fyrir því að hún er ekki, að hún sem sagt kannski í þeim hópi sem að Simo var að tala áðan. Það var kannski reyndinu að reyna að reyna sig, sem sagt, finna hana sem ömmu eða langstomu eða langstomu. Comment. Þá snúum okkur að næsta erindi sem er Hanna Katharina. Sólveig. Það har hann ekki þannig. Ég bara kem aftur. Kjör svo Lena. Hanna Katharina Heiniger doktor í íslenskum bókmenntum frá Háskóla Íslands, lauk B.A. og M.A. í norrænum fræðum og enskum bókmenntum frá Háskólanum Basel í Sviss og hún mun flytja hér erindi sem heitir Pretending, Disguising and Ignoring Impairment and Disability in the Íslendingasögur. Good morning, everybody. I would like to start in medias res, so to say, and ask Halli to read for us the first quote in Icelandic. Þórður hét maður, hann átti sér að bróður hreyfa til. Hann var ljótur maður og varla sjálfbjargi fyrir vits sökum. Hann var manna þráfastur og vel að afli búinn og hófværi skapi og var hann heimajafn. Thank you very much. Some of you might have recognized the first few sentences of Hreiðar Þáttur Heimska, a short narrative which tells of Hreiðar's trip to Norway and his rather unusual meeting with King Magnús Góði. Hreiðar is famously nicknamed Heimski, which points to his alleged mental difficulties. I deliberately say alleged because at the very end of the Þáttur, the narrator actually suggests that Hreiðar only pretended to be somewhat awkward in social encounters. However, the question of pretense cannot be completely resolved, as the narrator's comments are not very assertive in this regard. Og fer hans ráð mjög eftir getu Magnús konungs, og þess betur meir líður fram hans ævi og hefur hann gert sér að mestum hluta þau kynjalæti hann sló á sig hinn fyrra hluta ævi. Thank you. We will get back to Hreiðar at the end of the presentation, so keep him in mind. In today's presentation, I would like to scratch the surface of the question of how physical and mental difficulties are pretended, ignored and disguised in the Íslendingasögur in order to reach certain goals and to trigger special or certain reactions within the social environment. For now, the focus lies on all kinds of bodily and behavioral difficulties, which are in most, though not in all cases, related to what we nowadays would probably consider an impairment. I am interested in the questions of what issues are involved in pretense, ignoring and disguising, as well as how society responds to such marked bodies and mental issues. This could also render us clues as to how the body was perceived in Saga world.
Before turning to the discussion, let me briefly introduce a couple of examples which I base my analysis on today. I will go through the table, so don't feel overwhelmed by it. Let's focus on the first group, ignoring impairment or physical issues. Those of you who have heard my presentation at Hugvísindaþing in spring this year, you might remember the humorous scene from Eyrbyggja saga, where the Þorbrandssynir get seriously wounded in a fight and are treated by Snorri Goði. One of the men has a spear lodged in his lower leg, one of them has an arrow which is still sticking in his throat, and one of the men misses his lower leg. The way the saga presents these cases, it seems that none of the men, or at least not the first two, is overly aware of their injuries. They feel some undefined physical discomfort, but they do not seem to bother about it. And it's also a third party, namely Snorri Goði, who takes care of the wounds. Another stunning case of ignorance is Gísli Súrsson's last stand. While fighting on the rock Einhamar, Gísli's belly gets cut open by his antagonists and the bowels start to fall out. Gísli, all hero, does not pay much attention to that. He merely tucks it under the belt, composes his last stanza, kills yet another man, and then falls dead. Whereas the Þorbrandssynir in Eyrbyggja saga did not receive much social response or praise for their injuries, Gísli is both praised for his heroism as well as receives admiration for fighting despite his numerous wounds, as you can read in the quote on the screen. It is first and foremost physical conditions or injuries which are ignored both by the patients themselves as well as by the social environment. Calling it ignorance may be a bit strongly phrased. Maybe it's more accurate to say that the sagas do not explicitly express empathy and compassion in these cases. Rather, the individual receives praise for the heroism, which of course links directly to the all-dominating notion of honor, both personal honor as well as family honor. It is very difficult, though, to make statements about reaction to mental and cognitive difficulties. At first glance, it seems that they are simply ignored, as they are hardly ever talked about in the sagas. But towards the end of the presentation, we will see two famous cases of people with mental difficulties. Two interesting cases of disguising and concealing injury or impairment can be found in Eyrbyggja saga and in Þorstein Þáttur Stangarhaugs. In Eyrbyggja saga, Auður, the landlady of Mávahlíð, experiences a severe injury and impairment when one of her hands is cut off. This is not the result of a punishment, but it happened while she attempted to actively separate two fighting parties. After the fight, Auður suddenly is out of the picture, and a cut-off hand is found in the field. Þórarinn notices that this is a woman's hand, suspects that it could be his wife's, Auður's, hand, and steps into the house to search for her. Auður has withdrawn to the bed, and when being asked whether she actually misses a hand, she simply replies that, he should not bother about that and don't care about it. Before Þórarinn leaves the farm, he simply asks his mother to take care of the wounds, but nothing more is said or done about this impairment or injury in the first place. Not only are we thus again presented with a case where a serious injury is just downplayed and brushed away, in addition, it's also one of the very few cases which features a woman experiences
physical impairment because of violence, even though this violence is not in the first place acted or directed against her. In Þorsteinn Þáttur Stangarhögs, the eponymous hero gets into a fight during a horse fight, or in the context of a horse fight. His adversary, Þóttur, grasps a pole, lashes out and hits Þorsteinn at the eyebrow, with the effect that the eyebrow is half torn away or torn off and hangs down in front of the eye. Þorsteinn tries to keep this injury secret from his father and just tries to elegantly bind it, because he is not quite sure how to treat this incident, whether this blow was an accident or actually done by purpose. Of course, the injury does not go unnoticed, and sometime later on, the father asks Þorsteinn whether he has not a headache. And then he eventually also urges him to tell him about the horse fight. In the dialogue, it becomes evident that Þorsteinn does not really know what to think of the injury, and his father's statement suggests that he considers the blow to be a deliberate attack and perceives that his son was ragur, cowardly, by having been easily knocked out. Hence, Þorsteinn's wound is in the first place connected to the feeling of shame and consequently again to the notion of personal honor and here also manliness. The most episodes here are grouped under the heading of pretense, and of course pretense also involves trickery and deception. The three examples from Gísla Saga actually happen in a row. All three episodes are part of a bigger picture, namely of Gísli and his adversary Björg playing Catch Me If You Can. At first, Helgi, who is a man of Björg's party, pretends to have a headache in order to find Gísli, and in return, Gísli tries to escape Björg by pretending to have drowned and later on pretending to be Ingjaldsfífl. And so he eventually successfully escapes from Björg. Are all of you familiar with the saga character of Ingjaldsfífl? Yeah. Okay. Yeah, obviously he's called a fífl, a fool, a half-wit. He's sent out on the meadow to graze with the animals, and he is carrying a stone around his neck so that he can't run away or get lost. So, which all links nicely to your talk about animalism. So all the tricks that Gísli pulls are approved of by society, and the sneaky escapes also contribute to his reputation and his heroism. And it seems that in this game of seeking fame and saving one's life, everything is allowed, no matter whether it might happen at somebody else's expense or hurt somebody else's feelings. Gísli thus also exploits the identity and vulnerability of Ingjaldsfífl, the weakest member of society. When Gísli pretends to be Ingjaldsfífl, he firstly counts on the fact that Ingjaldsfífl is very distinguished and well known. People would recognize that character. And he also knows that Helgi Ingjaldsson, so the proper name of Ingjaldsfífl, is not able to stand up for himself, as Ingjaldsfífl is a very passive character and he cannot stand up for himself and express his feelings. And Gísli just takes advantage of this situation. So in the cases of pretending physical and psychological conditions, the protagonists count on society's understanding and empathic reaction to their guise. Interestingly, this plan works out in most cases, and the actions trigger sympathy.
In contrast to many other comparable incidents in the sagas, the fairly positive reaction is uttered explicitly here, and the characters concerned experience some kind of understanding for their situation. Let's circle back to Hreiðar Heimski. It remains somewhat a riddle to what extent he actually pretends to be socially clumsy or doesn't know how to behave himself, and to what extent he really does have some mental difficulties. Eventually, however, this does not matter, because Hreiðar understands how society works. He skillfully pushes all the buttons that help him to achieve his goals. In stark contrast to Ingjaldsfífl, Hreiðar is very active, and he challenges and influences his social environment in various ways. Irrespective of whether saga characters ignore, disguise, or pretend injuries or impairments, society attaches apparently, or saga society attaches apparently great value to a functioning body which does not cause dishonor to the individual. A modern audience and modern scholars, we need to keep in mind, though, that the Old Norse body perception and certainly differs considerably from our own modern notions. And accordingly, reactions to and perceptions of injured bodies tend to astonish us, such as the often absent expression of pain or suffering. When it comes to pretense, though, there are no rules, as we have seen. Both physical as well as mental difficulties are feigned in order to deceive others and reach one's goals. While saga society seems at times not to be very responsive to injuries and unusual bodies, the pretense examples reveal that saga society is indeed sensitive to such things. After all, Helgi's headache is received with some understanding and empathy. He can stay in bed all day. Thus, both body and mind can be used as very effective means to provoke certain reactions. Having said all that, I am afraid I need to be a bit of a spoilsport. No matter how lucid or convincing my previous statements are, remember that the sagas are constructed fictional narratives, and the saga scribes hardly ever left anything down to chance. Thank you very much. Any questions? Wheels spinning. Yeah, wheels spinning. I mean, the pretense is, of course, of a different nature, as somebody else causes it, but it's not the protagonist himself who does that.
Right. Thank you. Our next speaker, so best we'll turn back to Iceland. Næsti fyrirlesari Eva Þórdís Ebenezersdóttir, sem hefur annan titil heldur en í dagskránni. Já. Nei, þetta bara íslenska titil, að skapa nýja uppskrift frá aðferðar fötlunar. Aðferðar fötlunar þjóðfræðings, sem hljómar miklu betur á ensku, disability-folklorist. Takk. Já, góðan daginn. Aðferðarfræði fyrirlestrar eru kannski alltaf neitt sérstaklega skemmtilegir en ég ætla að gera mitt besta og lofa skemmtilegum glærum í staðinn. Ég er hluti af DBD-teiminu sem er alltaf bara dásamlegt og frábært og meiri háttar og finnst ég mjög heppin að vera hluti af þessu verkefni. En doktorsverkefni mitt ber vinnuheiti, notabene, þetta gæti breyst, þetta er búið að breytast einu sinni. Folklore's reflection of norms and differences in body and mind, case studies from Icelandic folklore, segir allt og svo leið akkúrat ekki neitt. En markmið þess er að rýna í þjóðfræðiefni til að draga fram hvernig skilningur á fólki með annars konar líkama eða huga kemur fram í heimsmyndinni sem þjóðfræðiefnið endurspeglar. Fyrir nokkru síðan var ég svo heppin að fá að þróa uppskriftir með konu sem var að skrifa uppskriftabók. Ég kem úr fjölskyldu þar sem matur og matarhefðir eru í hávegum hafðar, en flestar uppskriftir eru á forminu slurkur af þessu, slatti af hinu, salt af hnífstóti. Og að fara úr því að búa til mat með innsæið og bragðlaukana að vopni í það þurfa að mæla allt nákvæmlega til að geta skrifa niður hversu mikið salt er á hnífstótinum, voru viðbrigði og dýrmæt lexía. Þegar kemur að því að tala aðferðafræðina í verkefninu mínu, upplifir svolítið að ég sé komin í sambærilega stöðu. Það sem ég hef hingað til gert að miklu leyti á innsæinu, það sem ég hef lært af reynslunni og undir handleiðslu, jafnvel frekar heldur en af textum og bókum aðferðafræði, þarf ég nú að gera markvisst, skipulega og geta gert góða grein fyrir því sem ég er að gera. Rétt eins og það var mér áskorun að skrifa niður mataruppskriftir, þá er það áskorun að móta uppskrift að aðferðum og aðferðarfræði sem ég nota í rannsókninni minni. En hvort tveggja er nauðsynlegt ef ætlunin er að geta endurtekið leikinn síðar. Það sem ég langar að gera í dag er að lýsa fyrir ykkur gagnasöfnunum tveimur, kannski ekki skemmtilegasta topic í heimi, sem eru þessi tvö gagnasöfn sem eru uppistaðan í mínu rannsóknarefni og lofa ykkur að fylgja mér í gegnum ákveðna vangaveltur aðferðir og aðferðafræði. Þegar kemur að aðferðafræðinni sem liggur að baki aðferðinni, þá stend ég frammi fyrir ýmsum möguleikum. Vandinn er sá að ég veit ekki alveg hvar ég á heima með einn fót í fötlunarfræði og 2 í þjóðfræði. Fötlunarfræðin styðst í flestum tilfellum við eiginlegar aðferðir, viðtöl, rýnihópa, vettvangsrannsóknir og þar fram eftir götunum. Þjóðfræðin er ekki síður eiginleg með sína söfnun, viðtöl og vettvangsrannsóknir og í báðum fögum er efni látið ráða för við mótum tilgátna og kenninga. En þjóðfræðin hefur lengi staðið svolítið á því að hún eigi sínar eigin aðferðir. Og í sögulegu samhengi á hún þær svo sannarlega, enda þjóðsagnasöfnun verið stunduð lengi, leitað uppruna sagna og rannsóknir og útbreiðslu þeirra hefur skapað sterka rannsóknarhefð, sem úr flokkun þjóðsagna og þjóðfræði efnis svo eitthvað sé nefnt. En margt af þessu hefur í dag verið lagt til hliðar, talið úreldar aðferðir, hluti af sögufagsins mikilvægt sem slíkt en ekki endilega nothæft sem aðferðir eða aðferðafræði. Og ég verð að viðurkenna að ég veit ennþá ekki alveg hvort og þá hvað hefur komið í staðinn. Hvar er hinn þjóðfræðilega aðferð dagsins í dag og hvar eru fræðin að baki henni? Þegar kemur að sagnasöfnun er þetta kannski einna helst svo ákvörðun hvort við beinum sjónum að sagnafólki og sjóðum þeirra, að tilteknum sagnafyrirbærum eða heilum söfnum, svona makró og míkró. En hvað svo? Ég hef ekki svar við þessu ennþá, þetta er í vinnslu, sko. En það sem ég reyna að gera á þessu stigi minnar rannsóknar er að fylgjast með sjálfri mér að störfum og sjá hvernig mínar aðferðir falla að hinum ýmsu aðferðum og fræðunum að baki þeim. Ég máta mig við og nýti, breyti og aðlaga. Ég reyni að móta og skrifa uppskriftina að því sem ég er að gera jafnóðum og ég geri það. Þetta er eitthvað sem ég lærði við það að læra að skrifa niður uppskriftir. Sem dæmi þetta er ég að gera tilraunir með að fella mínar rannsókn að aðferðum og fræðum munnlega sögum, frásagnarnálgun og jafnvel kenningar menningarlegt minni.
Sem aðferðafræði búa þessar nálganir yfir hugtökum, skilgreiningum, mælieiningum og áhöldum, takk ég eftir uppskriftaelementunum hana, sem ég vona að ég geti nýtt mér. Að frásagnir séu ekki einfalt og ómerkilegt form heldur flóknar og endurspegli samfélagið, að þær komi upp hvernig fólk hugsar, hvað venjulegt og hvernig skuli haga sér í lífinu. Að þær styrki og styðji ríkjandi hugmyndir og fari með okkur í ferðalag, í annan heim, hvort sem hann ímyndaður eða reynsluheimur annarra. Orðræðugreining annað klassískt eiginlegt tæki. Á hverjum tíma fyrir sig talar fólk á ákveðinn hátt. Við erum búin að heyra hér í morgun dæmi orðanotkun sem við notum ekki lengur. Það talar á ákveðinn hátt og það talar á viðeigandi hátt í sínu samhengi og þetta orðalag fer með inn í þjóðfræðiefnið ekkert síður heldur en til dæmis manntalsgögnum eða Íslendingasögurnar. Að orðræðugreina þjóðfræðiefnið því bæði stórskemmtilegt og mjög upplýsandi. Allt þetta mjög kunnulegt fyrir mig. En að líta á þessi atriði sem hluta af aðferðafræði en ekki bara sem hluta af túlkun eða svona stærri kenningalegum ramma að sumu leyti pínulítið nýtt fyrir mig. Það sérkennilega að þjóðfræðingar beita þessum tækjum og tólum en ger ekki alltaf grein fyrir þeim sem aðferðafræði og þar má vera að hundurinn liggi grafinn. Aðferðafræði ber einfaldlega ekkert sérstaklega mikið á góma. Ég vona þetta sé að breytast og ég að vinna í þessu. En hvert sem tilraunastarfsemin leiðir mig, þá veit ég þó að ég stend í eiginlegum aðferðum, en svolítið á jaðri þeirra þó, því ég að vinna með gagnasöfn og þau falla ekki alveg að klassískum þráðum eiginlegra aðferða sem flækir málið enn frekar fyrir mér. Ég ætla að gefa ykkur smá stund til að meðtaka þessa mynd. Hvað eru margir trekkarar í salnum? Bara 1, 2, 3, ok. Aðferðir eru oft lýsing á því hvernig efni hefur verið safnað, eða hvernig eigi að safna efni. Mínu efni hefur þegar verið safnað og því hlýtur mín aðferð að snúast hvernig ég hef valið efni til að rannsaka. Og vettfangurum minn, gagnasöfnin sjálf, eru minnisvarðar liðinn tíma. Áður en ég byrja að velja og þar með safna mínu efni úr söfnunum þarf ég að þekkja vettfanginn minn. Þjóðfræðingurinn Amy Schumann talar að eitt helsta einkenni frásagna sé að þær ferðist. Hún á þar við að þær ferðist á lifandi hátt frá einni manneskju til annarar og ég veit ekki hvort Schumann myndi sjá nokkurs konar frostna sögu í gagnasafni upp á hillu í bókasafni á nokkurs konar ferðalagi. En ég lít svo á að í kyrrstöðu sinni í hillunni ferðist frásögnin í arkífinu ákveðleiti í tíma. Hún bara bíður. Við erum öll í tímaferðalagi. Ef við leitum í myndlíkingar vísindaskáldskapar, má segja að söfnin og frásögnirnar séu nánast eins og manneskjur í djúpsvefni sem vaktar eru upp 100 ára síðar. Frásögnin er vakin til lífsins og hún og hennar samhengi eða skortur á því þurfa að finna sér stað í samtíma og því samhengi sem hún er vakin upp í. Verandi fulltrúi framtíðarinnar sem hefur aðra þekkingu, aðra tækni og annað samhengi en fólki sem svæfiði frásögnina það mitt að koma fram við sögnina af virðingu fyrir hvaðan hún kemur. Vera meðvituð að við skiljum hlutin ekki á sama hátt og margt sem sögnin býr yfir eru hluti sem ég þekki ekki. Það mitt hlutverk að kynna mér samhengi safnana, tilhör þeirra og aðferðirna sem var beitt við gerð þeirra og auka þannig skilning minn svo ég geti stutt við og hlustað á frásögnina í sínu samhengi og lært af henni. Og allt þarf þetta gerast markvisst með þessi útskýranlegum aðferðum. Gögnin mín, efnið mitt, þetta sífellt þrætuepli milli okkar hvaða orð skal nota. Efnið mitt kemur úr 2 ríkulegum gagnasöfnum. Fyrra og jafnframt yngra spurningalisti númer 10 úr þjóðháttasafni Þjóðminjasafnsins, sem við sjáum þér sýnishorn af. Listinn ber titilinn Barnið, fæðing og fyrsta ár. Hann var sendur til heimildafólkssafnsins á fyrsta starfsárið þess 1963. Fólkið sem gaf sér tíma til að svara listanum og senda svör í safnið var fætt á árunum 1880 til 1920 og fólkið að skrifa minningar sínar, bæði eigin reynslu og ekki síður minningar sínar af því sem gamla fólkið mundi og sagði frá þegar heimildafólki voru börn. Þetta spurningalisti þar sem fólk skrifaði svör í löngu eða stuttum máli, handskrifaði eða vélritaði eins og þið sjáið. Spurningarnar allar eins en svörin ekki stöðluð. Svörin eru mörg í svipuðum dúr en heimildafólkið hafði möguleika á að bæta við, svara í löngu eða stuttum máli almennt eða persónulega. Þetta því ekki típiskur spurningalisti, heldur form sem mætti segja sé bræðingur aðferðafræðilega séð milli meginlegra og eiginlegra aðferða. Hitt safnið Íslenskar þjóðsögur og ævintýri Jóns Árnasonar. Safnið kom fyrst út í 2 bindum 1862 og 64.
síðan árið 1954 til 1961 kom út ný og ítalegri útgáfa í 6 bindum. Þessi síðari útgáfa inniheldur allar sagnirnar sem Jón fékk við söfnunina, en hann hafði hins vegar valið inn sagnir fyrir bara 2 bindi þegar hann gaf þau út fyrst. Söfnunin fór þannig fram að Jón sendi mönnum sem hann þekkti bréf og óskaði eftir því að þeir sendu honum alþýðlegar sögur, sem þeir og gerðu. Úr þessu varð mikið safn þjóðsagna og ævintýra, en keðjan frá sögn alþýðunnar til bókaútgáfu gat verið ansi löng og hér kemur ein slík. Kerling sagði stúlku sögu, stúlka endurtók sögu fyrir föður. Faðir skrifaði upp og sendi Jóni, Jón lagfærir og undirbýr fyrir handrit. Íslenskur menntamaður í Kaupmannahöfn setur sitt mark á textan, þýskir prentrar sem ekki kunna íslensku setja stafina til þess að prenta söguna. Hversu nákvæm ætli sögn Kerlingar hafi raun og veru verið þegar hún komst loksins alla leið á prent. Það er önnur saga. Við höfum hugmynd vettfanginn og aðferðirnar sem notaðar voru við mótun hans. Nú erum við komin að því að velja efnið og svona gerði ég þetta. Ég settist einfallega niður með þjóðsögurnar í fanginu, helst í góðan sófa, á fallegum stað, hafði kaffibolla við hönd, mjög mikilvægt, auk merkimiða og skriffæra. Og svo byrjaði ég bara á blaðsíðu 1 og las í gegnum allt saman. Í hvert sinn sem ég rampaði á sögu sem mér fannst bera með sér lýsingar á annars konar líkama eða hegðun, hvort sem var í stóru eða smáu, jarðnesku eða yfirnáttúrlegu hlutverki, setti ég miða í bókina. Síðan skannaði ég blaðsíðurnar þar sem miðarnir voru og hlóði inn í tölvu til nánari úrvinnslu. Kaffið og umhverfið skipti máli, en það var samt ég sem tók ákvörðun hverja sögn fyrir sig, hvað er inni og hvað er úti. Og það var mjög hlutdræg fræðikona sem var að þarna störfum. Ég er ekki með sérstaka þekkingu á skerðingum eða greiningum, en ég bý að þekkingu fræðigreinana minna tveggja, persónulegri reynslu að ég þekki fólk með alls konar annars konar líkama. Mikilvægasta tæki mitt við þetta val var því innsæi og reynsla. Hvoru tveggja eitthvað sem mjög erfitt að setja í tölulegar upplýsingar og aðferðafræðilegan ramma. Ég held við séum öll saman að fræðifólk er ekki hlutlaust, en þjóðfræðingurinn Sheila Box hefur fjallað hvernig ekki bara persónan heldur líkami, eða réttara sagt ákveði líkamlegt ástand fræðimanns, getur mótað rannsóknarstörf. Það er ekki nóg með að ég þekki annað fólk með öðruvísi líkama, ég bý í einum slíkum sjálf. Og ég efast ekki það að minn líkami og reynsla mín af honum, líkamleg, félagsleg og menningarleg, mótar sýn mína og skilning og þar með val og túlkun á efni sem ég er að rannsaka. Áhrifin er ekki alveg komin í ljós ennþá, þetta er allt saman í vinnslu, hvað er ég búin að segja það oft. En ég efast ekki það eru áhrif þarna. Sé ég Ástu kinka kolli. Eftir dásemdarlesturinn var komið á næsta stig greiningaferlinu, sem var ekkert alveg jafn dásamlegt, það verður að viðurkennast. Í krafti DBD nýtti ég með greiningaforritið Atlas, forritið er hannað til að aðstoða rannsakendur við að greina eiginleg gögn. Forritið býður upp á að kóða eða merkja efni og láta svo Atlas draga fram munstur og þemu með því að para saman kóða. Þetta eru sem sagt skjáskot úr þessum 2 gagnasöfnum upp úr Atlas og ég ætla ekki að útskýra fyrir ykkur í dítil hvað er, en þetta bara svona lítur þetta út. Þetta er rosalega ferkantað í rosalega mörgum boxum. Hvað var það spurningalistana, þá kom þetta bara ótrúlega vel út og Atlas gat hjálpa mér að sjá ákveðin munstur og para saman ólíka þætti í efninu. Forritið kom hins vegar ekki af góðum notum fyrir sagnirnar. Það er reyndar fínasta skipulagsverkfæri, eins og þið sjáuð, en sagnirnar eru kaotískar og atriði geta komið fyrir örsjaldan eða nánast í hverju einustu sögn. Og þegar ég reyndi að láta forritið búa til skipulagur og óskipulaginu, fékk ég bara nýtt og öðruvísi óskipulag. Það var að mörgu leyti sérstakt að fara úr þessu flæði við að lesa, leita og velja efnið og setja þau svo í box með merkimiðum í forritinu. Og þó svo skipulagið sé nauðsynlegt og yfirsýnin góð, þá er ekki hægt að neita því að flæði og innsæið eru næringarefni fyrir sköpunarkraftin sem þarf til að stunda rannsóknir. Jafnvægi mikilvægt. Næsta skrefið síðan að kafa dýpra í valin þemu og þar mun aftur koma til kastana val og ákvarðanir, áhrif þekkingar og líkama og uppskriftin mun halda áfram að þróast. Smá aðlögun. Ég er þjóðfræðingur, þetta er gerst í næstu viku og þetta er aðlögun vegna þess að þegar þetta er búið, þá koma jólin. Uppskriftin og glærunni fór í gegnum langt ferli og ýmsar breytingar þar til hún komst á það stig að ég gæti deilt ekki bara konfektinu, heldur uppskriftinni með öðrum. Uppskriftin að aðferð þjóðfötlunarfræðingsins er enn í mótun, enn á tilraunastigi. Ég er búin að prófa nokkrar samsetningar og á eftir að prófa fleiri. Ég er enn að þjálfa mig í að útskýra aðferðina sem ég beiti með innsæið af vopni. Á endanum get ég vonandi lagt fram sannfærandi uppskrift sem hægt er að fara eftir og fá út ljúffenga niðurstöðu.
En í bili þá fáið þið bara jólakonfekt. Takk. Þið megið í alvörinu fá uppskrift, en ég get prentað út þegar þið viljið. Hvað sér þið? Já. Spurningar? Þetta aðferðafræði, það ekki að spyrja. Kannski bara með eina aðferð. Aðferðafræði til varna, þá finnst mér aðferðafræði félagsleg mjög skemmtileg. Já, ok. Þeir eru skemmtileg. Já, ok. Nei, ok. Það voru allavega rosalega fallega glærur. Ok, glærurnar voru allavega rosalega fallega líka. Og aðferðafræði er skemmtileg. Þegar maður að skrifa fyrirlesturinn, þá virkar hún ekkert rosalega skemmtileg. Ein spurning. Já. Það sem vissi þarna sko, mér finnst þetta svona, þetta líkist svolítið því sem eru þýtt, þess að glema eitthvað sem eru þýttari því sem þýttast í það feministka fræðar árabil frá kannski Árabil, já. Einhverju svona eins og strafnkur, fyrir og eitthvað slíkt. Sóttu í slíkt eða? Nei, endilega hættu við á. Það náttúrulega mál. Ég er rosalega leitandi hvað ég get fóta mig í að einhvern veginn Fyrir fólk hvernig þú staðsetur sjálfan þig og hvernig áhrif á því sem þú ert að finna. Ég verð að gera það. Ég bara ekki finna það. Ég hlakka svolítið til að horfa eftir á yfir efni sem ég safnaði. Bara þannig sem dæmi þá einn þjóðsagnarsafnari sem var hreyfanmaður og það eiginlega engar fötlunar tengdar sagnir í safninu hans. Og það svolítið líka þar sem kemur þetta. Ég að velja, öll eru að velja einhvern veginn, hvað sem menn voru að velja sagninu í söfninu, ég að velja innan úr söfnunum í rannsóknina mína. Hann vildi ekki fara þangað meðan ég sækja þangað. Þannig að ég efast ekki það að þessi íkvæmni og upplifun mín, bara ég prjóti persónulega, náttúrulega stórkostlegur áhugaverður. Við getum ekki fara heim með því. Kærar þakkir, ég held að við verðum að halda fram. Back to English. Our last speaker is Haraldur Haraldsson, PhD student in archaeology, and his paper is entitled Digging Up the Different. Thank you very much. So, yes, my name is Haraldur. I'll try to be quick, but I won't promise anything. This is just a short background of myself. You can ask me about this probably later. So, archaeology is the field of studying the past peoples, societies, architecture, manufacture, and much more. The focus of disability studies is to look at the connectiveness and interconnectedness of modern people and their societies, as well as architecture and manufacture, just a more focused perspective than archaeology does, with much more greater insight into a certain subject. It's easy to see how these two disciplines might mesh well and work well together. So the purpose of my research is to went ahead of myself. Both disciplines have similar theories on which they base their interpretive work on. However, archaeology has often been shy to delve into personal and embodied experience, focusing rather on what is observable. Theories within disability studies sometimes revolve around what is not observable, such as personal experience and pain. But by using both theories from archaeology and disability studies, it is possible to study the observable to gain insight into what is not visible. Before I begin and describe the individuals that I'm studying, I want to touch on the process that I use and how I apply it, from the skeletal remains to interpret disability. First, I start from the bone and outwards.
I study each remains with osteological and pathological analytical methods in order to construct a differential diagnosis, which means what trauma, disease, and syndromes each individual might have had or contracted through life. Next, I study the available contemporary literature, or in this case, or these cases, as contemporary as possible. I'll come back to that point later. I look for physical descriptions, a text detailing someone apparently so different it was worthy taking note of. I look for comments on cognitive abilities and observable and invisible hints towards societal attitudes towards those who would have been considered different from a physical and mental perspective. Then I pull these results together into a theoretical framework that I use to guide my next step. I will come to those theories just in a moment. Lastly, I try to build a holistic, contemporary perspective, a viewpoint of the society towards disability. And I use those to gain insight into how those different people might have experienced themselves within their communities. So here are my theories that I work with. I work from the Scandinavian school of thought in disabilities. I think most of you know what that means. As well as critical disability studies. I use the archaeologies of personhood, or the personhood model from archaeology, which meshes well with the embodied experiences, and it works on the premise that each individual served different roles throughout life, from children to teenagers, adults, parents, students, seamstress, farmer, everything, to elder and so forth. All of these theories fall neatly within the post-humanistic theoretical framework, where man is no longer the center of all inquiry, but rather the interplay of man with nature, with things, and vice versa. So, my material. Now that I've listed my purpose and process and theories, let's move on to what I'm physically working with. As I've previously stated, I'm working with skeletal remains. These remains have, of course, been excavated and analyzed with the same osteological and pathological methods that I use, although not with the same focus of discerning disability. For this talk, I will focus on the two individuals that I've already analyzed, and their remains date from the 950 to 1104, which I will come to just in a moment. To put these results, the analytical results of these peoples into perspective, I will have to look at the contemporary sources. But due to their time periods, the individuals that I'm working with, there are no surviving synchronical literature, nor do we have any artifacts that we can connect to impairment. So I'll have to use what I have, and those are the law books, such as Grágás or Grey Goose Laws and Gulaþing, the Yellow Thing Laws, Íslendingasögur and Þættir, and the Eddas. These sources within these texts should be treated carefully in our context, since of course they're written after our people lived and written by people with their own agendas and ideas of the past. But nevertheless, they can give us valuable insight into the discussion of disability in the past and with their approaches and attitudes towards different people. So, for my only friends these days. First we have Baldur. I will discuss the ethics of naming deceased people later. His remains were excavated at Öndverðarnes, or the Snæfellsnes Peninsula, within a pagan grave. His grave goods, I will come to those in just a moment. We also have my newest friend, Grímur, who was excavated at Skeljastaðir in Þjórsárdalur. Þjórsárdalur was destroyed in 1104 when Mount Hekla erupted. But since I haven't introduced myself to these last three, I'll only be talking about Baldur and Grímur today.
So let's look at Baldur. Oh, spelling error, sorry. The osteological and pathological analysis gave us an estimation of the age of between 18 and 24. His grave goods was relatively rich compared to Icelandic records. The grave goods were sword, spear, knife, shield, and bone pin, along with some iron nuggets. What sparked researchers' interest in this particular individual was his unusual tall stature. All the long bone epiphyses, which I will show you what means in a moment, were unfused, which, given his age, is quite unusual. There were also discrepancies in the age estimations from the dentition and the long bones. All of this indicated that something different was going on. So the analytical results showed an elongated body, reduced muscle mass, which resulted in more gracile bones than usually expected for a male of his age. According to the differential diagnosis, which is really just a fancy word of list of conditions which might contribute or cause these symptoms, the most probable diagnosis was Klinefelter syndrome. This is a chromosomal change, XXY or XXXY, for example, which can cause these following different body habitus. So here we have his bones. Just going to quickly go over it. This is a normal femur, and this is Baldur's femur. This is the epiphyses. They are unfused. These are supposed to fuse at a certain age, but given the age of 18, these should look like this. This is the sacrum. It's all unfused. It should be fused by the age of 14. I also have another. Sorry if anyone is feeling squeamish about this, but this is what I work with. So let's jump into the contemporary society and literature. At least those who buried Baldur adhere to the pagan burial customs. Therefore, we can take a gander and say that they were pagan, or at least Baldur was pagan. As stated before, no contemporary literature is available, but what does the available literature tell us? Let's start from the top and work our way to the bottom. Impairment is quite prominent in the old medieval texts. Odin is missing an eye, Tyr an arm, and Höður is blind. These impairments seem not to have disabled them, though, not to a great extent at least. This could be indicative of a certain perspective people had towards impairment. Perhaps they viewed impaired people not as a burden on the family unit or society, but rather these individuals did jobs that played into their strengths, and no one thought any more of it. The law books, there is no mention or reference to people born with impairment, or nothing hinting towards physical impairment. It does mention another thing, however, such as the Omar, which we've talked about. This is a group of people who were unable to provide for themselves. It is stated, though, it's not stated why these people could not provide for themselves, which is suggestive. What is intriguing that Omar had this rigid social responsibility constructed around them. These people's care was secured legally, which is in itself quite astonishing for the time period. The law books also state that if a man was obligated to attend a thing but unable to, he was legally obligated to seek and receive help, so he could go to and from the thing and also provide secure his farm while he was away. These stipulations suggest that those who were not able to provide for themselves were taken care of, and the later stipulations suggest that the impaired, and perhaps the case of disabled people of wealth and power, could hire people to assist them. In the Íslendingasögur, as Hanna mentioned, there was a Íslendingasögur, sagas. Yeah. There are many references to disability, such as Helgi
is the Ingjaldsfugl. I will not go into that because she did that quite eloquently. But here's a man who definitely had some sort of mental disability. Then we have Ólafur, a man who suffered an injury to his leg, causing him to permanently limp, and the nickname. The injury doesn't seem to have any negative impact on his personal life, nor his social status. I put Egil up there just as an afterthought, but I was thinking about a case of severe ADHD or autism, but I will not go into that. Let's continue and look at my new friend, Grímur. This is a man who died at the age of 45, but this is not a concrete estimate because our methods doesn't allow age estimation above this age bracket. So I would suggest he's probably older than this, probably much older, 60, maybe 70. He was buried in a Christian cemetery, which was destroyed when Mount Hekla erupted. So he was around sometime before that period. His skeleton clearly indicates a prolonged semi-paralysis, and complete paralysis. So here's his right femur, this is his left femur. As you can see, the bones on the left side are much smaller and thinner than those on the right. There are apparent osteoarthritis throughout the skeleton with varying severity, which indicated long-term disuse on the left side. So his contemporary society is quite similar to ours, to Baldur's, sorry. So the literature that we have available is quite similar, perhaps with the exception of the Eddas, since we are not dealing with pagan society, we're dealing with a Christian god which does not have any impairment. We also have the child abandonment, which was probably practiced in pagan societies, but was banned shortly after the Christianization. So, even though the references in these texts are quite interesting, what interests me more, as Katharina pointed out a little bit, are the absences. There are no mention of people born with different bodies, or if their bodies hindered them in any way. This leads me to postulate if different-bodied people might not have been considered so different. This cannot be stated with mentally or cognitively different people as with the Ingjaldsfugl, sadly. So this is just a list of how they are different and how they were alike. They were probably from families with wealth and or power. And it's very clear that Grímur received aid for an extensive period of time. And I guess I must stop. So I'll just run through this. I feel very strongly about how and why we should be talking about these individuals. It's not that we are putting them on display as different people, but we're using them as vessels to delve into the subject of disability in the past. So I think it's our moral obligation to tell their stories, not to put them on display, but to use them as vehicles into a broader discourse on disability. They have their right for their story to be told. Thank you. Thank you very much, Haraldur. Excellent talk. We have time maybe for a single question. I would agree that the stories need to be told, but of course it's your narrative. It is, but if no one talks about them, then the discourse doesn't go anywhere. That's right. Even though all my interpretive work might factually be wrong, I think it's an obligation to at least try to start the dialogue and the discourse on how individuals
perceived themselves within their society and how society viewed those different-bodied people. Right. Thank you very much to all the speakers, and especially our distinguished foreign guests. A session organized by the project will continue in this room in 10 minutes. So you can hear more about disability before disability. And I just say thank you. See you later.
komið? Já. Já, það er svolítið að byrja að Já, þá bara byrja ég aftur, sem sagt. Og ég er Guðrún Stefánsdóttir, Valgerður reyndar líka, og er málstofustjóri og líka með mitt erindi. Og ég ætla ekki að nota mikinn tíma í að kynna fólk af því að við höfum svo stuttan tíma, þannig að ég ætla bara að byrja og svo kemur sem sagt næsti á eftir. Og yfirskriftin á mínu erindi er Bibi í Berlín og það segir nú kannski ekki dæla mikið. En það sem ég ætla að reyna að gera hér, ég ætla sem sagt að segja ykkur svolítið frá henni Bibi en líka svona byrja á því að fjalla svolítið svona hver má fjalla hana Bibi. Og það er akkurat kannski það sem að Haraldur svolítið endaði á hérna áðan og aðeins að draga fram álitamálin vegna þess að ég held þetta að vera svo einfalt þegar maður væri ekki að tala við fólk vegna þess að ég er langt vönust í að taka viðtöl og tala við fólk og fylgjast með því. En þegar maður er að skoða sem sagt gögn sem eru til og fólk er látið þá er þetta kannski ennþá flóknara. En ég ætla sem sagt að líka að segja ykkur svona mjög stutt frá Bibi vegna þess að það er ekki mikill tími og síðan bara gera smá tilraun til að setja sem sagt söguninnar Bibiar í samhengi við femínískar kenningar samtvinnun. Og ég ætla ekki að eyða tíma í að fjalla hvað er samtvinnun vegna þess að ég býst við að flestir hérna hafa eitthvað heyrt það. En það eru semst kenningar sem komu fram fyrst á bara 7. og 8. áratugnum og það voru semst svartar konur og síðan er farið að nota þetta meira í dag. Það er svona kannski áratugur síðan að það var farið að beita þessar aðferð til þess að skoða í rauninni aðstæður fatlaðra kvenna. En þetta eru sem sagt náttúrulega kenningar sem hafa beinst að því að skoða aðstæður jaðarhópa og svona verið að skoða líka það að það er ekki bara eitthvað eitt sem veldur því að fólk er sett út á jaðarinn. Heldur er þetta margir þættir sem tvinnast saman. En bara rétt aðeins áður en ég fer að tala aðdragandann að bara mjög stutt hana Bibi. Og Bibi sem sagt hét Björg Kristjánsdóttir og hún var fædd árið 1927 og hún dó árið 1999. Og eins og þarna stendur þá fæddist hún á Hofsósi og flutti þaðan ásamt foreldrum sínum ársgömul. Og hún segir sjálf í handritinu sínu, þá fluttu þau út eftir með ströndinni og þar keyptu þau lítinn kotbæ sem nefndu var Berlín. Mér leiddist það nafn alltaf eftir að ég vitkaðist. Þannig hún var ekki með ána með nafni á bænum. En hvað við styrir að það voru margir bæir á Íslandi sem hétu eftir stórborgum hérna á árum áður. En Bibi náttúrulega fæddist þarna árið 1927 eða 9 árum eftir að fyrstu fáutalögin voru samþykkt á Íslandi, þar að segja þau voru samþykkt 1936 eins og hér hefur komið fram. En í þeim var í fyrsta sinn hugtakið fötlun skilgreint hér á landi. Þannig að Bibi fæddist því fyrir tíma fötlunar í þeim skilningi sem við erum að tala hér, en auðvitað giltu þessi lög stóran hluta á ævi Bibiar. Og við vitum náttúrulega að fyrsti helmingur 20. aldarinnar og reynda langt fram á 20. öldina að sá tími einkendist af miklum fordómum í garð fatlaðs fólks, stofnanavæðingin hófst og stærstu áhrifavaldarnir í sambandi við bara þessa fordóma, það var auðvitað mannkynbótastefnan sem hafði mikil áhrif og líka hafði þær afleiðingar, það var litið á fötlun fyrst og fremst sem læknisfræðileg og erfðafræðileg vandamál. Og Bibi, svona stór parturinn af hennar lífi einmitt á þessum tíma. Nú þegar móðir Bibi lést, að þá var Bibi 30 og í kjölfarið þá flutti hún á héraðsæli á Blöndusi og það var sem sagt árið 1958. Og þar bjó hún í 16 ár og aftur síðar eftir hún var orðin lasburða. Og Bibi lýsir því meðal annars í sögu sinni, þetta var óskaplega erfiður tími hjá Bibi og hún lýsir því meðal annars í sögu sinni þegar var reynt að komin á Kópavogshælið og henni var talið trú það að Kópavogshælið væri skóli. Hún fékk þar upplýsingar að þetta væri skóli í Kópavogi. En Bibi hafði mjög sterkan vilja, hún barðist með kjafti og klóm gegn því að fara á Kópavogshælið, fannst betri kostur sem sagt að fara á héraðsæli þrátt fyrir að það væri í rauninni elliheimili og hún 30 manneskja.
Og þar sem sagt bjó hún í 16 ár og svo aftur síðar. Ég er ekki alveg komin á hreint nákvæmlega árin. En Bíbí, henni leiddist óskaplega innilokunin. Hún var svo mikið náttúrubarn alla tíð og hún sem sagt flutti, fékk tækifæri til þess, þá hún kynntist konu sem var vinkonuna sem hét Björg, sem nú látin. Og hún vann semst á héraðsælinu og þær Bíbí eru vinkonur. Og Bíbí semst flutti í eitt herbyggi í íbúð Ingibjargar þarna eftir þessi 16 ár sem hún var búin að vera á héraðsælinu. Og síðan keyptu þær hús saman á Blönduósi og þar bjó hún þar til hún fór aftur á héraðsæli. Þannig að hún listi þannig í söguna að hún hafi komist í sjálfsmennsku eins og hún hafi alltaf þráð. Þannig að hún átti þarna sjálfstætt líf í einhver ár. Mér telst til kannski svona 15 ár hafi það verið. Aðeins bara aðdragandan að því að ég fór að fjalla og skoða Bíbí. Það var sem sagt árið 2015 og þá kom Þorvaldur Kristinsson, rithöfundur og bókmenntafræðingur, að máli við mig. Við þekkjumst ágætlega, erum góðir vinir. Og þá var hann búinn að segja mig frá að hann hefði undir höndum sem sagt handritið Bíbí. Og hann hafði alltaf ætlað að gera eitthvað úr því. Hann hafði sem sagt fengið fyrst handritið í hendur 1989. En sagðist ekki sjá fram að hann gerði það og sem sagt eiginlega bara afhendi mér handritið og treysti því að ég myndi gera eitthvað við það. Og síðan hefur það legið hjá mér og ég byrjaði fyrst núna bara á haustmánuðum að skoða þetta almennilega. Og það sem Þorvaldur lét fylgja með handritinu voru 2 bréf eða svona yfirlit sem hann hafði skrifað, annað sem sagt 1996 og hitt 2015, rétt áður en hann sem sagt afhendi mér handritið. Og það sem að lýsi svona aðdragandunum að því að hann fekk handritið í hendur. Og það er svo löng saga segja frá því, ég ætla ekki að gera það núna, ég gera það örugglega tíma seinna. En sem sagt í stuttumáli þá var það þannig að hann fekk handritið frá manni sem hét Haraldur Jóhannsson og var kunningi Þorvaldar og Bíbí, sem var sveitungi Bíbíar og Bíbí hafði í gegnum systur sína sem var systir Haraldar afhent Haraldi sem sagt handritið sitt, þetta er löng saga og Haraldur hafði mikinn hug á því að sem sagt, verða við bón Bíbíar því hún vildi að það eitthvað gert við söguna sína. Nú í seinna bréfinu segir Þorvaldur og hann sagði mér það reynda líka persónulega að hann hefði síðan hitt Harald rétt áður en Haraldur lést og þá hefði Haraldur sagt sér þau tíðindi að hann væri búinn að loka handritinu. Það verið sem sagt komið inn á handritadeild Landsbókasafns Íslands með lokunarheimild í 50 ár. Þannig að ég hugsaði nú þegar ég fór að skoða þetta í haust að sennilega gæti ég ekkert gert þetta. Það væri bara ekki séns að nálgast þetta. En svona fór ég að ræða við Þorvald og ég ræddi við Hjalta Pálsson sem var fyrirverandi skjalaverður á héraðsafninu í Skagafirði þar sem að hann hafði semst fengið 3. ljósritið af því að hann bað það vegna þess að honum var líka mikið mun að saga Bíbíar kæmu út eða það gert eitthvað með hana og þeir voru mér sammála það að það veri mjög mikilvægt að koma sögu Bíbíar á framfæri og ekki síst vegna þess að hún vildi það og það kemur mjög skýrt fram í handritinu. Og síðan fékk ég hana Sólveigu sagnfræðing í lið með mér og hún athugaði þetta fyrir mig á handritadeildinni og þá kom í ljós að handritið var ekki lokað. Þannig að mér létti mjög mikið og það var bara síðustu viku sem ég fekk að heyra það. Þannig að takk Sóla. Og það sem að svona mitt áhyggjumni var það að saga Bíbíar er náttúrulega mjög nálægt nútímanum. Og sennilega ástæðan fyrir því að það var oft búið að gera einhverju tilraun til að koma söguna á framfæri en ástæðan held ég veit ekki nákvæmlega, var meðal annars svo að Bíbí, hún talaði ekkert sérstaklega vel sveitunga sína. Hún gerði grín að þeim og hún sagði svona sögur af þeim sem voru ekki mjög kannski jákvæðar en margar mjög skemmtilegar hins vegar og þetta fór náttúrulega ekki dægilega vel í fólk. Þannig að auðvitað enn þann dag í dag einhver siðferðileg álitamál og kannski stór sem eru þarna vegna þess að það eru náttúrulega afkomendur enn á lífi einhverjir sem sagt í fjölskyldu Bíbíar því að hún talaði ekkert sérstaklega vel þá heldur sem að hugsanlega gæti orðið fyrir einhverjum sárindum. En eins og ég sagði áðan þá held ég að það sem allavega hjá mér var
yfirsterkasta var það var algjörlega ljóst að Bíbí vildi að sagan hennar kæmi út. Og sagan hennar náttúrulega algjörlega einstök. Frumritið eru sem sagt 19 handskrifaðar stílabækur, það bil 100 síður hver og síðan þetta handrit sem ég með í höndum, það eru 208 vélritaðar síður sem sagt upp úr þessum sögum Bíbíar, eða sögu Bíbíar, sem að Haraldur sem ég nefndi áðan afritaði og sem sagt auk formála. Sennilega formálinn fyrsta bókin í stílabókunum. Og þið sjáu þarna bara dæmi heiti á köflum. Það 5. bók Bíbíar sem heitir Hrakfallabálkurinn og fleira, 7. Bíbíarbók Basl og báundi, 15. Bíbíarbók Brúðusafnið og fleira. Þannig hún skýrir kaflana en þetta allt sem sagt Bíbíar bækur. Og þetta sem að þið sjáu þarna, þetta nú ekki mjög skýrt, en þetta sem sagt þetta ljósrit, það fylgdi með handritinu sem sagt líka ljósrit úr upprunalegu dagbókum Bíbíar og þarna stendur einmitt sem svolítið í anda þess sem ég að segja einmitt það sem að mér skipta máli með þessa siðferðilegu þætti, því Bíbí segir hérna til umhugsunar. Þá á enda 10. bókin í þessum áfanga og verður ekki haldið áfram fyrir í haust og það öllu forfóllaleysu. Það svo annað að ef öllum og ef til vill sumum líkar ekki það sem ég hef skráð hérna, þá kemur það ekki mál við mig. Ég veit bara það að ekki mun Alda Jóhannsdóttir reiðast neitt, en það hef ég ekkert sneitt að henni. Alda Jóhannsdóttir var hennar besta vinkona og sem sagt trúnaði vinkona. Þannig að hún eiginlega segir hér, mér alveg sama hvað hinni segja nema Alda vinkona mín og reyndar tala hún svo fleiri nána vini sína. En svo þarna síðasta línan, það sem sagt, en þeir sem ég hef treyst og ekkert grunað græsku, en brugðust mér á síðustu stundu, það sem sagt síðasta línan, svo heldur áfram sem sagt, henni alveg sami þá. Þannig að það kemur alveg skýrt fram. Hérna nokkra beina tilvísanir í Bíbí, bara til þess að sýna ykkur rit snilldina og eins og Þorvaldur sem ég tek nú mikið marka á og ber mikla virðingu fyrir, þið kannski viti flest hver hann að hann segir einmitt í bréfinu hérna, en handritið engu líkt, ég gjörsamlega gagntekin. Mér spurt hvort að þetta eigi sér nokkra hliðstæðu í íslensku. Hún undirbyggir til dæmis stundum textan sinn og gefur í skyn hvað í vændum sé, gerir að gamni sínu, hæðist að sumum og stríður öðrum. Og hún notar alls konar svona líkingar og þið sjáu bara þarna hún að lýsa bara fólki í umhverfinu. Þarna segir hún Anna var sólbjartur sunnudagur en Magga eins og norðan beljandi. Begga var freka vinkona Önnu, en var ekki freka vinkona Önnu, en músin sé vinkona Katharins. Hún bara hékka á Önnu eins og hún gat, eins og dvalfiskur festi sig á hval. Ég brendi mig aldrei á vatni, ég hef þar að leiðandi engin ör af því, en ósýnileg ör hef ég hlotið af ílsku mannana. Svo var líka mjög einkennandi í gegnum allt handritið, það var sem sagt að hún var að gefa foreldrum ráð, sérstaklega foreldrum fatlara barna, og þannig bara örstutt dæmi einmitt það og það var svona alveg gegnum gangandi. Og hún var reynda líka að gefa bara foreldrum almennt ráð í sambandi við uppeldinu því henni fannst börn sem sagt oft mjög illa siðuð og illa upp alin. Þannig að hún var að gefa fólki ráð. Nú en hver var hún Bíbí og hvernig fann hún lífi sín farveg? Og eins og ég sagði áðan, ég bara rétt að byrja. Þetta alveg gífilega mikil gögn og þetta það alveg ofsalega mikið sem í þessari sögu og áhugavert. Og þannig ég líka bara rétt að kynnast Bíbí og ég alltaf að sjá nýjar og nýjar hliðar og örugglega eftir að gera það líka. Bíbí hún var mjög næm fyrir náttúru landsins og hafði áhuga á gróðri og blómum frá því að hún var lítið stúlka. Og hún lýsir því mjög mikið í sögunni þegar hún að tala uppvaxtarárin sín. Það var lítið garður sem sagt fyrir utan, eða sem sagt í hlaðinu á Berlín og hún hafði mjög mikinn áhuga á ræktun en hún hafði ekki mikinn áhuga á innistörfum. Og talar mjög oft það í sögunni að hún hafi verið álitin löt og hún nennti ekki að læra sem sagt húsverk og það sem að konur gerðu á þessum tíma. En hún vildi vera úti. Hún elskaði dýr, kísur voru hennar sálufélagar þegar hún var barn og það eru mikla lýsingar á bæði sem sagt vitsmunum kattarins, hún hafði mikla trú á því
og svo lýst hún kindunum, hún átti nokkra rollur og það eru mikla lýsingar af dýrum, þannig að hún var mikill dýravinur og hún heillaðist af brúðum og það er athyglisvert að segja frá því að hún safnaði brúðum frá því hún lítið stelpa en hún talar ekkert mjög mikið brúðusafnið og sennilega hún kemur einstaklega inn á það og talar að það hefur verið gert grín af henni af því hún safnaði brúðum. Það var ekki ætlast til þess að fullorðin manneskja væri að safna brúðum. Hún saumaði á brúðurnar og prjónaði á þær en hún hafði aldrei viljað sinna handafinu að neinu öðru leyti sem var haldið að henni þegar hún var krakki. Og það endaði með því að þetta urðu rúmlega 100 brúður sem hún gaf Þjóðminjasafninu. Í sambandi við líka þessa garðrækt þá fann hún eftir að hún flutti á Héraðshælið á Blönduósi að henni leiddist óskaplega. Hún var í herbergi með annarri konu og þetta var náttúrulega sjúkrastofnun og hún vildi vera úti en hún gat farið frjálsína ferða sem hún hefði náttúrulega ekki getað gert ef hún hefði farið á Kópavogshæli sem dæmi. Og hún lýsir því í sögunni einhvern tíma var hún á Rölti þarna Blönduós og var komin svona rétt í útjaður þorpsins að þá sér hún malarnámu og hún ákveður að hún ætli að slá eignarhaldi sín á þessa malarnámu og það rækta hún upp garð sem bæði trjágóður og endalausar plöntur og sem hún bara kynnti sér. Hún segir það líka, hún hafði aldrei lært neitt garðrækt en hún bara gerði það og seinna studdi Blönduóshreppur hana til að halda þessu garði gangandi og sáum að aðstoða hana við að halda garðinum arfalausum og öllu því. Þannig að hún fékk stuðning við þetta seinna. Og hún fór þarna á hverjum einasta degi bara meðan að heilsa hana leyfði og var búin að koma sér upp skúr þarna þar sem hún gat bæði fengið sér kaffi og geymt skóflur og það sem hún þurfti í garðræktina. Þannig að á þennan hátt fann hún lífi sínu farveg. Það var þetta tvennt, það voru brúðurnar og það var garðurinn. Hún lýsir sjálf að hún hafi verið skapmikil og föst fyrir en ljúf og góð og maður getur séð það. Hún lýsir því, við vitum náttúrulega ekki alveg nákvæmlega hvort allt sem hún segir hafi verið eins og hún segir það vitum við náttúrulega bara í svona sögum, en hún lýsir því að hún virkilega barðist gegn aðstæðum sínum oft og hvernig var komið fram við hana. Og hlaut oft ekki, það leiddi oft ekki mjög gott af sér, sérstaklega þegar hún var að kvarta yfir krökkunum sem greinilega sérstaklega eftir hún flutti og komst í sjálfsbúskap eins og hún sagði, að þá varð hún fyrir miklu aðkasti af börnum í bænum. Hún lýsir bara rétt aðeins að drepa niður á það. Hún segir ég hef aldrei skapargu verið, því var logið upp á mig heima en mér gat sárnað ýmislegt, það er svo annað. Ég hef eitt tíma hér í það sem ég kalla misskilning og það með réttu. Í reiðiköstunum líkti pabbi mér við Bríetti eldri systur sína og við áttum báðu tvær að vera þverhausar af skaplindi. Það er ekki neitt ljótt að standa fast við sannfæringu sína að mér finnst. Ég er ekkert lík föðurfólki mínu, hvorki að skaplindin í öðru. Ég líkist meira móðurættinu og hreikina því. Þannig að hún var alveg með þetta á þæru. Aðeins að skerðingunni. Mér langar aðeins að tala fyrst skerðinguna og svo fötlunina. Við lítum á fötlunina sem fordóman í samfélaginu og hindranirnar. Og það er alls ekki ljóst samkvæmt sögu Bíbíar hver skerðingi var, en það skiptir það kannski minnstu máli. En Bíbí talar alltaf sig sem fatlaða mannsku í gegnum söguna. Og hún lýsir því sem að mér finnst mjög skemmtileg lýsing þegar að hún lýsir því hvers vegna hún hlaut þessa skerðingu. Svo er ekkert allir á sama máli því ég las minningagreinar og það er allt önnur skýringa. Ég ætla bara að taka allavega núna Bíbíaskýringu. Og hún segir ég ætla bara að drepa niður hvernig með tíman. Þetta er alveg búið sko. Er ég búið með tíman? Ég trúi þess ekki. Ok, þá kannski sleppi ég þessu. En sem sagt, hluta því sem hún lýsir það var farið með hana, mamma hennar fór í húsmennsku og Bíbí og þær voru báðar í mikilli vosbúð og erfiðleikum og hún lýsir því að þegar hún kom tilbaka þá hafi verið kona á bænum sem tók eftir því að hún hafi breyst mikið og að hún var mikið veik og svo lýsir hún reynda sem ég eiginlega verð að lesa hérna. Þegar hún fór til læknis, henni var mikið í nöp við lækn og presta
Og það svolítið sérstakt miðað við sko, mannsku sem fædd á þessum tíma, hún minnist, eða ég hef ekki séð það í bókunum, en hún minnist aldrei á trú. Og hún fór ekki í kirkju eða sem sagt, neitt slíkt. Og henni var í nöp við þessa stéttir. Reyndar tók hún svo ástfóstri við lækni í lokin og var mikla virðingu fyrir því. En hún lýsi hérna þegar hún var farið með hann til læknis og þar hefur hún greinilega fengið einhvers konar greiningu. Og hún segir hérna, hvað klukkan var þennan dag við náðum læknafundi, man ég ekki, líklega 3:00, ekki leist mér á gripinn. En ég bið fólk sem kannski les þetta að fyrirgefa mér orðalagið. Undir eins og við komum þarna inn og ég sá hann, þá trilltist ég og gaf bara frat í hann. Líklega hefur þetta gerst þegar átt að fara að klæða mig úr, en hvaðan það, Karl athugaði mig frá toppi en ekki alveg til táar. Að því búni hvað Karl aulinn upp sinn úrskurð. Ég átti að vera aumingi á báða vegu, þar að segja til líkama og sálar, en því laug hann. Hann sagði raunar hvað væri að mér, fjandaskallinn. Ekki veit ég betur en að móði mín sagði kallinum að ég væri læs þegar hann spurði að því. Svo laug hann því líka að ég mætti ekki borða kjöt en í staðinn ýmislegt sem ég hafði aldrei borðað áður eins og söl og skarfakál. Þetta var nú meiri vitleysa en að halda því fram að 10 ára gamalt barn fær að leggja sér til munn söl og skarfakál. Sölun svo skelfilega sölt að ég hef aldrei verið hrifin af sölum, að söltu mat. Þannig að þarna lýsir hún lýsir nokkrum fleiri læknaheimsóknum og þær voru svona allar í þessa veru. Henni var líka nöp við presta, það var reyndar út af fermingunni, ég hef ekki tíma til að tala um það hér. En aðeins bara fötlunni, ég skal vera rosalega fljót, að Bíbí talar sem sagt fordómana eða viðþorfin sem sérvisku fólksins og það svona alveg þráður í gegnum alla söguna. Og hún segir til dæmis hérna, hún var semst falin ef að gesti bara garði á bænum og hún segir hérna, ekki mátti ég vera úti að gestir áttu leið oft í glaða sólskin og góðu veðri var ég oftast rekin inn. Þar kom sérviskan í fólkinu við sögu. Ef sást maður fara eftir veginum ofan við túnið, þá var að gera reka mig inn, þó það væri besta veður. Þetta þótti mér leiðinlegt og skeldi stundum út af því. Og hún náttúrulega var fyrir, eins og ég er búin að segja hérna, mikilli stríðni og áreitni, bæði barn og fullorðina, og ég ætla ekki að, ég er fullt að dæmi með það hérna. Hún fekk ekki að ganga í skóla, en henni var kennt heima. Og það eitt af því sem að hún lýsir, eða semst upplifun var, þetta voru mjög mikið sárindi. Af því að hún náttúrulega virkilega gat lært og hún sýndi mótspyrnu við að læra heima, hún vildi fara í skóla með hinum krökkunum. En hún lærði semst að lesa og skrifa og það var svona öll hennar skólaganga. Og hún lærði hverið en hennar var illa við það. En hún gerði það út af því að hún vildi fermast. En hins vegar þá var mjög mikið vafamál það hvort hún fengi fermast og þar var læknirinn og presturinn sem deildu það og presturinn hafði betur og hún fékk að fermast. Þannig að já. Hún náttúrulega eins og ég sagði áðan, hún bjó á sjúkrastofnun og elliheimili, stóran hluta lífsins og hún var í raun utangars allt sitt líf. Nú, ég ætlaði að koma inn á fleiri þætti út frá samtvinnuninni en ég held að ég bara bíði með það. Og svo var líka óskaplega athyglisverð samskiptina við Steina bróður, ég get ekki hætt. Því að það alveg heill kafli sem að bara heitir Steini bróðir. Og hann var fæddur 9 árum eftir að Bíbí fæddist, þannig að hún orðin dálítið stolt stelpuð og hafði verið ein fram á þeim tíma, hann sem sagt yngri bróðir hennar. Og hún segir það að hann hafi verið tekinn fram fyrir sig af því að hann var drengur og líka því hún var fötluð stúlka. Þannig að þarna kemur náttúrulega mjög skýrt fram þessi samtvinnun sem ég var að tala áðan. Og hún segir, hún var reynt að láta hann að passa bróðurinn, hún var ekki hrifin af því, henni fannst það bara ekki skemmtilegt og henni fannst hann ekki skemmtilegur. En þó segir hún alveg, henni þótti vænt hann og hún segir líka alls konar skemmtilega sögur af honum sem að, það var ekki bara En hún segir en ég ætla að segja það hér og nú að ég hefði heldur vilja passa 100 hænunga en strákin. Og svo notar hún þessi hugtökum, það gersemi, það prinsinn, það strákurinn, það strákbjáninn og svo framvegis. Þannig að, og það alveg já, eiginlega dásamlega lýsingar. Já, ég skal hætta. Ég bara geymi þetta hér, en semst lokaorðin, langar mig bara að taka aftur úr bréfinu hans Þorvaldar vegna þess að hann kemst svo vel að orði
Og hann segir, sjálfum finnst mér það líf hvað merkilega sem stendur utan hringsins, jaðarvitund og utangarðsmenning hvers konar og þar held ég að Bíbí sé makalaust vitni. Og ég get svo sannlega tekið undir það. Takk fyrir. Ég sem sagt málstofustjórinn. Byrja því að fara fram yfir tímann. Gott hjá mér. En sem sagt, ég veit ekki hvort að ég má taka við 1 eða 2 spurningum. Það verður miklu fleiri en það. Já, á ég sleppa því bara. Ok. Ekki að stela tíma frá öðrum. Lena Sólveig setur upp að ég má stíka inn, sko, þessi lýsingarnar að þið vera 10 ára eitthvað læknirinn. Já. Hafandi verið 10 ára falla barn í alls konar aðstæðum, þá hljómar það bara rosa náttúrulega. Já, það er náttúrulega mjög margt, sko, í hennar. Já. En bara vegna þess að ég hef fengið sem sagt að koma við handritið út á handritadeild sem að alveg magnaðasta upplifun sem ég hef bara nefnt í því að bækurnar sjálfar eru svo stórkostlegar, bara sem af því við þið að tala efnismenningu, að þá þessi eiginhandarrit sem skrifið 1986-87, þau eitthvað það magnaðasta sem ég hef komið við, af því það svo sterk tilfinningin fyrir manneskjunni í gegnum, því hún skrifar stundum, þá skrifar hún svo fast, svo skrifar hún aftur og aftur ofan í orðin, þannig að þetta verður svo magnað fyrirbæri þetta sjálft. Nú skal ég... En sem sagt, næst Sólveig Ólafsdóttir. Og heiti hennar fyrirlestur sér samfélagsleg tengsl, fátækramenningar, fortíðar, við líkamlega og andlega skerðingar og baggar fyrst. Baggar. Já. Ég ætla að reyna að vera svona, ég ætla að þetta gangi. Já, sem sagt, það sem ég ætla að ég heiti Sólveig Ólafsdóttir og ég doktorsnemi í sagnfræði inn í þessu rannsóknarverkefni Fötlun fyrir tíma fötlunar og rétt áður en ég byrja sem sagt að tala það sem ég að gera, ætla ég bara svona aðeins að segja frá markmiðinu með þessu stóra verkefni. En það að finna upplýsingar fatlað fólk í Íslandssögunni frá landnámi og allt til þess tíma sem lög málefni fatlaðra voru sett fyrst á Alþingi 1936 og kom fram og þó svo að við séum úr hinum og þessum greinum að þá það sem sagt fötlunarfræðin sem alltumliggjandi, þessi gagnrýna nálgun og öll málefni sem tengjast fötluðu fólki í fortíð og samtíð og við höfum sem sagt tíma til septemberloka árið 2020. Við þarna í fötlunarfræði, sagnfræði, fornleifafræði, miðaldabókmenntum, þjóðfræði, sagnafræði og upplýsingafræði og við að spyrja að þessum spurningum hverjar voru birtingarmyndir fatlaðs fólks í íslenskri fortíð og hverjar voru aðstæður þeirra í samfélaginu og hvort og þá hvaða áhrif höfðu líkamlega og andlega skerðingar á aðstæður og lífsskilyrði einstaklinga í fortíðinni og hvernig þetta birtist í samfélagslegri orðræðu, tungutæki, hefðum og venjum og hverjar voru einkenni orðræðunnar. Þetta líka spurning samfélagslegt viðhald til fatlaðra einstaklinga í íslenskri fortíð og kemur að þessu sem að ég hef rekið mig svolítið mikið á í svona hlutum, ég drekk bara þessu, að það þetta samband á milli sagnfræði og fötlunarfræði. Því að sagnfræðin átti lengi framan af og á raunar enn í mestu vandræðum með líkama einstaklinga. Og það sem hefur hjálpað sagnfræðin til þess að fara að skoða eitthvað annað heldur en brjálæðinga í fortíðinni sem voru með einhverja valdadrauma þetta sem ég kalla afbygging menningar og táknfræðinnar sem hefur opnað fyrir sagnfræðilegar rannsóknir á líkamanum og þar með skerðingum og fötlun í fortíð. Og svo kemur náttúrulega þessi blessaða einsaga sem þessi aðferðafræði sem ég nota í þessu og hjálpar manni til þess að í raun og veru ráka svolítið svona fókusinn á einstakling í fortíðinni. En það sama má segja fötlunarfræðina, hún hefur lengi framan af og á ennþá í mestu vandræðum með fortíðina. Og hér ég með 3 tilvitnanir í sem sagt merka fötlunarfræðinga þar sem að þeir sem sagt nota gigantískar alhæfingar fortíðina.
Og síðast náttúrulega þar góði gesturinn okkar frá því í morgun, Simo Vehmas, en þetta sem sagt beint upp úr abstraktinum hans. Að sagan af sem sagt Fötlun, History of Segregation, Subjection, Cruelty and Downright Brutality. Ég hefði nú kannski ekki alveg tekið svona stórt upp í mig. Það bara þannig. Því viðbrögð sagnfræðingsins eru alltaf þessi já, en, nei, en, þetta nefnilega flókið. Og þetta nefnilega töluvert flókið. Vinnutitillinn á doktorsritgerðinni minni sem verður vonandi til einhvern tíma bráðum þetta. Baggar, spurningamerki. Spurningamerki skiptir máli. Samfélagsleg tengsl, fátæktar, þetta sagt fyrirlesturinn minn í dag. Og þetta sem sagt sæfunni með 16 skó, hann sem sagt verndardýrlingur rannsóknarinnar minnar og ég kem ekki til með að flytja fyrirlestur í þessu verkefni öðru sem heldur en að birta mynd af honum. Hvað eru baggar? Skilgreiningi mín þessi. Vanmáttugar og eða vanmetnar, en fyrst og fremst manneskjur, sem eru líkamlega og eða andlega skertar og eða jaðarsettar í fortíðinni. Þannig að þetta flókið, en ég get flækt hlutina ennþá meira. Það fötlun, þessi skilgreining verður alltaf sífellt flóknari, sérstaklega vegna þess að við vitum að einstaklingar með fötlun búa við mismiklar hindranir bara í samfélagsþátttöku í daglegu lífi eins og hefur komið fram fyrr í þessari málstofu og þessi stofnanavæðing fólks með fötlun fylgdi 20. öldina og hafði mjög alvarlegar afleiðingar í för með sér, en áður í íslenskri fortíð var það þá lifðu þeir sem dugðu bara óháð líkamlegu ástandi þeirra stétt, stöðu eða kyni. Þetta nú eiginlega bara þessi kaldrani veruleiki sem að forfeður og formaður okkar bjuggu við. Til þess að einhvern veginn komast ná utan þetta þá verður maður að skoða hverjir voru yfirvöldin og það eru í raun og veru tvenns konar yfirvöld sem koma hér við sögu, þessi andlegu sem báru ábyrgð ásamt fjölskyldunum á grunnmenntun alþýðunnar og fermingarundirbúningi, þess vegna skiptið að bíbi svona miklu máli að fermast. Og svo hinn veraldlegu sem báru ábyrgð ásamt fjölskyldunum á lágmarks framfærslu einstaklinga og þarna koma allir þessi lög og reglur fátæktar og ómaðaframfærslu sem við sagnfræðingar höfum alveg óskaplega gaman af því að vera stúdera. En þetta í raun og veru kemur til, eða sem sagt, ég reyna að finna fötlunina í fortíðinni gegnum þrjár leiðir. Það eru þessar andlegar skerðingar, þær birtast á skorti á grunnmenntun til fermingar og slíkt gat þýtt að einstaklingar fengu bara ekki að fermast og öðluðust þannig ekki lágmarksréttindi í samfélaginu. Svo kemur að þessum líkamlegu skerðingum, þessar hvers konar takmörkun á viðunandi líkamlegu vinnuframlagi. Og þetta skiptir svo miklu máli því að í bændasamfélaginu á 19. öld þá líkaminn vinnutækið. En það sem kannski það sem ég vil bæta við þetta með efnahagslegu skerðingarnar. Efnahagslega skerðingar sem birtast til dæmis í banni við öreigagiftingum, sviptingu stjórnmála og fjárhagslega réttinda vegna sveitaskulda og takmarkaðar félagslega þátttöku. Og þarna ég að reyna að ná utan það þau tilfelli þar sem efnahagslega skerðingar eru annaðhvort orsakir eða afleiðingar andlegra eða líkamlegra skerðinga. Já, hvernig þetta hægt? Það kannski hægt með að spyrja spurninga á borðið hefði það skipt sköpum fyrir viðkomandi ef samfélagsaðstæðurnar og ákvarðanir yfirvalda hefði verið aðrar en þær urðu. En þetta heitir sem sagt að flækja hlutina alla leið. En fátækt verður örbirgð. Við erum að tala hina allra fátækustu. Við erum að tala algjöra efnahagslega örbirgð hér. Og þetta með landlegu fátæktina sem var mesta samfélagsmein á Íslandi á hinu svokölluðu löngu 19. öld sem verður til þess að það eru strangar samfélagsreglur til að sporna við, það eru viðbrögð samfélagsins, til dæmis eins og að banna öreigagiftingar, halda uppi þessari stóru og einhvern veginn gigantísku skylduframleiðslu innan fjölskyldna en það var alltaf verið að reyna að koma í veg fyrir það
að fólk færi sem sagt á sveitina eða réttara sagt á hreppinn. Og ég segi hérna mesta myrkrið rétt fyrir dagrenningu en það nú bara kannski vegna þess að maður heldur alltaf að hlutirnir séu svona einu sinni var þetta vont og svo verður þetta gott aftur og við lifum í einhverju bjartu. En það sem ég ætla að minnast á er þurfamannaskrái 1902 þar sem að tæplega 8% landsmanna eru þiggja sem sagt að sveit að þeir hafa þegið að sveit og þessi skrá sem sagt kemur það er sagt haldi bókhald utan alla sem þáðu á sveit og yfirvöldin segja í raun og veru frá því af hverju viðkomandi þiggur á sveit. Og hér sjáum við bara ýmsar ástæður sem eru reknar til þess og þarna sjáum við fólk sem sjónlítið, blind, heilsulaust, hefur lítið verksvit, kalið, fábjáni, móðusjúkur, alblindur, aumigi, hálfgerður fábjáni, útslitinn, mállaus, bandvitlaus, vitkertur með köflum, bæklaður, fótur, máttlítil hönd, hysterísk, daufingi, róla, haltur og svo framvegis. En þetta eru sem sagt yfirvöldin sem eru að gefa viðkomandi þurfamönnum einkunn. En ég ætla að rekja núna í lokin 3 svona dæmi það sem ég held að maður geti séð að ákvarðanir yfirvalda hafi haft beinar afleiðingar eða haft í raun og veru með það að gera hvort að fólk bara varð í raun og veru vesella heldur en það þurfti að vera og þau eru einhvern veginn öll úr Hafnarfirði en það sem sagt hér er það Oddur Bjarnason frá Hamri sem að skrifa yfirvaldinu, bæjarfógetunum í Hafnarfirði og þetta sem sagt það sem hann að gera að biðja brauð, það að segja fínt brauð. Af því hann hefur verið búinn að líða heilsuleysi í mörg ár af magaveiki og nýrnaveiki og ekki getað unnið. Hann hefur fengið 1 pott af mjólk á dag frá Ediljónssyni lækni en nú ætlar hann að biðja ykkur að guðra svo vel herra bæjarfógeti að hjálpa mér 5 eða 10 krónur til að kaupa mér brauð fyrir því ég þoli ekki að éta rúgbrauð og saltmeti. Ég hef skrifað til 2 manna í bæjarnefndinni tvisvar en þeir hafa ekki sinnt mér og til að gera langa sögu stutt og þá sinnti bæjarfógetin þessu erindi heldur ekki. Hann átti skelfilega sögu hann Oddur. Hann hefur verið, hann var lýst sem mjög fínlegum manni en hann sem sagt þarna að höfða til þess að foreldrarnir hafa aldrei þegið á sveit. Þannig að hann eigi kannski eitthvað svona svolítið inni hjá þessum. En ég sem sagt það til mjög löng saga af Oddi sem kannski að koma út í bók bráðum og þarna, en hann sem sagt þarna hann bara er honum gert að halda sig við rúgbrauðið og saltmetið sem hann þoldi ekki. Hér annar, hann Einar Vigfússon sem að sækir styrk í það sem að hét styrktarsjóður alþýðunnar sem var nýtt fyrirbæri í upphafi 20. aldar þar sem að vinnufólki gert að borga 10 í þennan sjóð til þess að styrkja aðra sem voru á brúninni að fara á sveitina. Þannig að þetta átti að vera einhver svona samfélagsstyrkur. Og þessar styrkveitingar fara í gegnum sama yfirvöld og voru sem sagt með sveitasjóðinn eða hreppsjóðinn. Og hann segir, hann verður náttúrulega að lýsa aðstæðum sína, ég hef verið handlamann nú síðustu ár og því ekkert getað unnið mér. Hef því orðið að eyða þeim litlu efnum sem ég átti þegar vanheilsa mín byrjaði og þau nú, þegar að þrotum komin að heita má, þó hef ég hingað til geta komist hjá því að þiggja sveitastyrk. Á meðan ég gat unnið var ég stundum í vinnumennsku og stundum lausamaður og nú ég í lausamennsku. Og svo þetta upplýsingarnar eru vottaðar frá 2 vottum þannig að það sé alveg klárt og við erum að muna. Þetta allt saman fólk í sama samfélaginu sem þarna að tala saman í gegnum svona formleg bréf. En hann fekk ekki styrkinn, hann þótti ekki nógu illa á sig kominn, en það var nú stutt, hann var búinn að vera að sinna konunni sinni sem hann þurfti að sinna eins og unga barni af því hún var sem sagt
já, ég man ekki hvort hún var vitskert, vitfirringur, fábjón eða hvað, en einhverjar svona lýsingar voru af henni, en hann átti ár eftir þangað til hann dó úr berklum og þá kominn í skuld við sveitina. Þá kemur að þessu dæmi, þriðja dæmi. Það þetta úr hreppsgögnunum, sem sagt á fundargerð hreppsnefndarinnar í Garðahreppi hinum forna. Ár 1902, 10. október átti hreppsnefnd Garðahrepps aukafund með sér. Allir hreppsnefndarmenn voru mættir í biðst afsökunar á stafsendingavellinni. Var þar fyrirtekið, eitt lagði oddfirði fram bréf frá Guðmundi Guðmundssyni frá deild á Akranesi þar sem hann beiðist þess að sér verði veitt leyfi til að setjast að í hreppnum sem þurrabúðamanni. Nefndinni þótti rétt að veita hið umbeðna. Þarna kemur fram, og kannski til þess að útskýra það, að það var mikil ásókn í Hafnarfjörð á þessum tíma því þar er sem sagt stór útgerð að byrja að hefjast. Það var verið að bæði voru athafnamenn búin að kaupa stærri skip og báta og það var eftirspurn eftir fólk, eftir sem sagt skipverjum á þessi báta og þessi skip, þannig að vantaði fólk. Annað dæmi, lagði oddviti fram bréf sama efnis frá Sigfúsi Jónssoni frá Stapakoti. Skilríki þau fylgdu umsókninni bera það með sér að maðurinn öruggi, liggur við sveit, hefur jafnvel, aftur á stafningavillu, þurft að vera upp á sveitastöð kominn. Að hann hefur talsverða ómegð, 5 börn, hið elsta 12 ára, sem aumingi, heyrnar og mállaus. Beiðanda því synjað leyfisins. Þarna verið að neita manni að komast inn í hreppinn, inn í það sem hefði geta verið Björg fyrir hann, eða þess að í raun og veru komið þeim kannski þessum 5 börnum kannski aðeins til góða, en ástæðan það að elsta barnið heyrnar og mállaust. Þegar ég rakst á þetta, þá hugsaði mig að þetta hlýtur að hafa verið stúlka. Af því að hann segir aumingi, heyrnar og mállaus. Af því að maður einhvern veginn heldur það. En reyndist vera önnur. Það verið að tala hann Jón Kristinn Sigfússon, og hann þetta sem sagt þessi elsti af þessum 5 börnum. En hann varð sem sagt síðar bakari í Alþýðubrauðgerðinni. Hann giftist konu sem var heyrnar og mállaus líka. Þau áttu sem sagt 3 börn. Það varu sem sagt Halldóra, Stefánía og Grétar T.H. Jónsson sem ég gríp úr minningagrein þegar hann deyr árið 1997. Þá kemur í ljós að sem sagt Halldóra var þessi eina sem heyrði og túlkaði fyrir alla fjölskylduna. Þau héldu saman, sem sagt, fjölskyldan bjó saman eftir að Jón Kristinn deyr 1944, hann deyr ungur. Og það svo merkilegt að lesa það hvernig þessi, þú veist, hann elst upp, Grétar frændi mig liði fyrir eitthvað fábótna og einangruðu lífi, hann fæddist heyrnarlaus og ólst upp við þá erfiðleika og fordóma sem voru hlutskipti hins heyrnarlausa manns. Og svo kemur að Grétar hafi verið ákveðinn og fylginn sér. Hann sýndi íslensku máli mikinn áhuga og var ófeiminn að spyrja merkingu orða og hugtaka og hafði allgóðan orðaforða. Hann var óhræddur við að skrifast á við talandi fólk hvar sem það var og bjargaði sér yfirleitt með þeim hætti. Og svo var hann aðal sölumaður happdrættis heyrnarlausra og hélt því áfram eftir að hann gat hætt að vinna. Þannig að þarna sér maður hvað ein ákvörðun í fortíðinni getur haft áhrif á sem sagt bara framtíð stórs hóps. En það kemur alveg sterklega í grein að þetta var dugnaðar og athafnafólk á allan hátt. Þá segi ég takk fyrir mig. Það alveg tími til fyrirspurningar. Mér finnst svo ótrúlega magnað. Þetta
skerðingarnar og hvernig þú orðar það. Svo að Guðrún verður saman með það sem ég var að segja næst, vegna þess að ég er svo cool við þetta. Þetta er það sem við erum stundum tíma að með í dag, í fötlunarfræðinni. Þetta er ekkert eitthvað nýtt, þannig að það getur gert þetta með gamalt efni sem að fólk þá sem einhvern veginn, við vitum alveg hvernig fólk funkar stundur gagnvart fortíðinni, það er einhvern veginn hægt að ræða það öðruvísi, en speklunin með samtíman er algjör. Þannig að mér finnst það, ég hlakka svo til að geta bara að koma með fína orðið, nota fortíðina og segja þetta hefur ekki breyst, þannig að við getum aðeins bara yfir fært þetta beintið úr daginn það. Og þá getum við bara alltast í kerfinu eins og það er gafur fólki sem að lifi í dag. Þannig að mér finnst það svo kúl. Þetta er knárlega fræðsandi rannsókn. Ég veit ekki með fræðsandi, alltaf í þínu samhengi, klárlega. Þannig að mér finnst þetta bara svo kúl, þannig að ég held að þetta verði sterkt tæki fyrir bara inn í fötlun. En mér allt eins og þú segir ekki fyrir að fötlunarfræðin hefur ég vandræðað með fortíðina og sakfræðin hefur ég vandræðað með fötlun. Þetta er líkamann. Þetta er líkamann, já. Það er eitthvað það sem það hefur fyrir það. Og svo þegar við kannski búin að einhvern veginn á þetta og fara að fjalla kannski einmitt líkamanna, þá koma tilfinningalífið öll og þar þarf maður helgilega að sjá. Já, í þessi sambandi væri til í að fara aðeins dýpra ofan í hvað átt við með efnahagslegum skerðingum. Já, það er þannig að þegar þú ert með að hugsa samfélag sem er í eðli sem er fátækt, og samfélagið bara að eðli sem er fátækt. Þá þarf maður í raun og hugsa hvort fátæktin er lagskipt. Og það er ýmislegt sem verður til þess að hindra fólk til þess að þó nýta sér þá möguleika til þess að gera hag sinn á einhvern hátt fyrir. Og umhverfið er alltaf að tala þennan, ég set þarna bara upp á þurfamannaskránni 8%. Ég veit ekki alveg, ég held að það sé kannski aldrei hægt að finna þetta örbirgðarlag, hvað það er stórt. En það er það sem ég vil tala þá hafa ákvarðanir yfirvaraðar bein áhrif á, getur verið þess að verið orsök að bara líkamlegum maðurskeitt. Það eitt. Já, takk. Ég var að spá í, þegar þú talar andlegu skerðingarnar í glærinu og tengir þær við menntun og það að hindra menntun. Og þá fór ég að hugsa hina hliðina sem er kannski meira geðsjúkdómar og þess aftar fötlun. Það sé fólk sem ekki bara verður sér út kannski grunnmenntun, heldur kannski mikla menntun, en verður síðan fyrir miklum skerðingu vegna geðrænna kvilla. Þá getur kannski, þá vísa ég í seinni fyrirlesturum minn í dag, sem verður bara 3, þar sem ég einmitt að tala einn svona einstakling, sem það. En þetta, ég verður bara að taka það fram, að það dræfið í samfélaginu að gera allt sem hægt að gera til þess að koma fólki gegnum þessa grunnmenntun. Og ég þá með kvót frá Selandal, frá Hannesi Guðbjörnsinni mínum sem það kemur fram í svona undanþágubréfi sem að prófastur skrifar biskupinn til þess að í raun og veru biðjast bara byrja að það verði gerð undanþága að ferma þennan dreng þó svo hann get ekki lært að lesa eða skrifa og hann getur ekki lært utan það sem var þá þriðji opsónin en það stendur að það hefði Guðrætt búin að sitja yfir í 3 vetur til að reyna að kenna mér skrifa og þá er það fullreitt. Þá er þessi útskúfunar faktor þetta er það sem hakað við og skiptir máli. Einn stuttur viðbót. Nei, já, bara já. Frábært við. Arndís Bergsdóttir og heitir Nyberg og fjarverur skráningarsafna og fjarvera fatlaðs fólks. Gjör svo vel.
Já, takk. Ég ætla að ræða það í dag hvernig, í stórum dráttum, hvernig fatlaðir einstaklingar og hugmyndir fötlun eru jaðarsettar í þeirri starfsvæmi sem að mótar svokallaðan menningararf. Og þetta satt hluti af náttúrulega það sem þessi málstofa snýst DBD-verkefninu, Disability before Disability. Og til þess að ég hef ekki mikinn tíma, ég ætla þá aðeins að samt að fara yfir hvað það svona sem aftur í grófum dráttum undirbyggir þetta sjónarhorn mitt og meðal annars það að erlendar rannsóknir, það nú ekki til mikið af erlendur rannsóknum framsetningu eða fatlaða einstaklinga í menningararfi, en erlendar rannsóknir þær sem til eru, þær undirstrika fjarveru fatlaðs fólks og þær framsetningar sem eru til staðar samt sem áður að þær virðast ýta undir svona ákveðnar staðalmyndir og slíkar staðalmyndir þær náttúrulega fela í sér fjarveru líf og reynslu fólks í veröldinni, hvernig það hreyfir sig í veröldinni. Og ef ég vísa kannski til einnar sérstakrar rannsóknar sem var gerð í Bretlandi og lauk með skýrslunni Buried in the Footnotes, að þá eru til samkvæmt þeirri skýrslu gripir á breskum minjasöfnum, en þeir gripir eru oft á söfnunum undir öðrum formerkjum. Þannig að það svona eins og söfnunin bæði hlutum ekki safnað og ef þeim safnað þá eru þeir í undir einhverjum öðrum formerkjum í geymslum safnana. Þannig að það sem ég hef áhuga á náttúrulega fyrst og fremst þessi fjarvera og í rauninni að skoða það gangverk sem býr til þessa fjarveru, hvernig virkar þetta? Og nálganir eru eins og kannski mörg eitthvað vita fyrst og fremst innan ný efnishyggju og STS sem Science and Technology Studies og þar eru við ekkert að fletja hlutin út og einfalda þá heldur flækjum við þá frekar og drögum svona einstaka þræði og skoðum markverð tengsl. Og það sem ég ætla þá að gera núna að staðsetja mig í rauninni í miðjunni á þessari kaos og svona aðeins að sýna ykkur svona inn í kaosið og svona segja ykkur örlítið frá svona fyrstu niðurstöðum, þó að mér sjálfri finnist kannski svolítið bratt að kalla þetta jafnvel fyrstu niðurstöður, en sýna ykkur aðeins inn í það kaos sem ég með. En bara aðeins líka til þess að teikna þetta upp að þessa fjarveru þá sem sagt því kannski best lýst með orðum Lena, sem sagt konu sem sótti heim eitt af 9 bresku söfnunum sem tóku þátt í tilrauninni Rethinking Disability Representation in Museums and Galleries og gestir voru beðnir að fylla út svarblað og á svarblaðið skrifar hún loksins ég hérna og svo út á spássíðuna skrifar hún ekki hér. Og þetta fremur einföld staðhæfing eins og þið sjáið en samt sem áður þá felur orðalagið og hinn sjónræna framsetning í sér ákveðna íróníu sem í rauninni grípur kjarna svona þessarar
safna gangverksins eða safna framsetningar á sögu og menningu samfélagsins þar sem að líf og reynsla fólks með óstýrláta líkama gegnsýrt af fjarveru. Og þessi fjarvera hún virðist áberandi sé litið til íslenska safna, að minnsta kosti virðist það vera á fyrstu stigum þessara rannsóknar. Og eins og evrópsku rannsóknirnar gefa til kynna að þá virðist vera sem að ef ekki að ræða bara allsherjar fjarveru, bara fólki ekki þarna, að þá smýgur hún einhvern veginn þarna í gegn og smýgur á milli línana í framsetningunni sem að einkennast af staðalmyndum þá og ráðandi orðræðu. En á minjasafninu á Hnjóti, eða byggðasafninu á Hnjóti, þar eru tveir gervifætur og einhverjir gripir og þessi gervifætur þeir tilheyrðu sama manninum, honum Jóni Thorberg Guðmundsssyni. Samkvæmt alþýðufrásögnum þá missti Jón Thorberg annan af sínum líffræðilegu fótum vegna einskærar leti, en hann nefndi víst ekki samkvæmt þessum frásögnum úr stígvélunum heila vertíð, en sjúkraskýrslur síðan af Landakoti gefa allt annað til kynna og gefa til kynna að fóturinn hafi sýkst af berklum og hafi verið tekin af honum. Þannig að þarna kemur svolítið skemmtilegt frá svona samspil safns og alþýðu frásagna og síðan sjúkraskýrsluna. Annar gervifóturinn þessi var smíðaður árið 1910 en hinn var smíðaður árið 1935 af sínum manninum hvor. Og það mat núlifandi bæklunalækna að þeir séu smíðaðir af erlendri fyrirmynd. Báðir fæturnir eru til staðar á sýningu safnsins ásamt hækjum og fleiri gripum eins og þið sjáið hérna sem tilheyrðu Jóni og svona tilgátu teikningu af Jóni sjálfum. Greiningunni á þessari sýningu eða á þessum gripum í rauninni ekki að fullu lokið en svona fyrstu niðurstöður og eins og ég segja aftur, það alltaf bratt að kalla þetta niðurstöður en kannski svona fyrsta sýn á þetta bendir til þess að hér séu gripir sem að tilheyrðu honum, að þeir séu þarna allir saman á einum stað og myndi þannig svona saman frásögn, sem það svo skápurinn sé bara Jón og myndi þannig frásögn sem í rauninni spanni eins og hægt líf hans og reynslu sem fatlaðs einstaklings og bara sem einstaklings. Á skráningu á öðrum gervifætinum, þar segir meðal annars gervifótur á Jóni Thorberg til fjölda ára var húskarl á Litlanesi í Múlasveit hjá Júlíusi Sigurjónssyni bónda þar. Þetta talinn fyrsti gervifótur Jóns og mun smíðaður á Guðmundi Guðmundssyni bónda á Svínanesi. Við minnir að hinn síðari hafi verið smíðaður í Flatey. Á sama safni að þar má finna gervihendi Ólafs Björnssonar járnsmiðs og hann var fæddur árið 1858 og misti vinstri höndina, sýnist mér, í slysi árið 1887. Líkt og Jón Thorberg, þá þessum gripum sem tengjast störfum Ólafs og fötlunans gerð skil á þann hátt að ekki að villast að þarna verið að reyna að setja fram einhvers konar heildstæða mynd af honum. Gervihönd Ólafs var þannig útbúin að hún gerði honum kleift að halda áfram að starfa sem járnsmiður og hún var þannig útbúin og þetta var víst hans eigið hugvitaverki þarna og hún var þannig útbúin að það var að festa framan á hana hinn ýmsu tól og tæki sem hann þurfti á að halda fyrir járnsmiðarnar.
Og í skráningu á þessari hönd þá segir meðal annars þetta, að þarna séum að ræða þess gervi hendi og 3 fílklær grip Ólafs Björnssonar einhenda í Keflavík, smíðuð af honum og þennan útbúnað notaði hann eingöngu við smíðar, hann var mjög góður smiður. Og síðan segir þarna líka meitlar 2 úr smiðju Ólafs einhenda smíðaðar honum, þeir hæfðu í gervihendi hans. Og hér á safninu og þetta er örlítið óvenjulegt, en þarna á safninu eru sagðar sögur 2 fatlaðra karla og þeir eru mjög sýnilegir í sýningunni, en leið að þá er líka hægt að taka eftir því að það er dregin fram dugnaði þeirra vinnusemi og hugvit. Þetta er allt saman undirstrikað. Og samspil gripana, það ýtir einnig undir ákveðnar svona hugmyndir karlmennsku þrátt fyrir fötlun. Og það kemur einnig fram í bréfaskiptum Davíðs Gevings Thorsteinssonar og Ólafs Jóhannessonar lækna, en þar lýsir Ólafur læknir því að Ólafur sá sem mist hafi höndina hafi byrjað að róa vorið eftir handamissin og hann bjó sér til róðraband svo ekki var að sjá annað álengdar en að þar væri maður með 2 hendur, svo sóttust honum vel róðurinn. Og hér ætla ég aðeins að fá að skjóta inn í vegna þess að bara í gærkvöldi að þá frétti ég af öðrum manni á Vestfjörðum sem að er augljóslega ekki sami maður, það virðist vera örlítið seinna og sagan segir að sá maður hafi einmitt róið með svona róðrabandi. Þannig að þarna eru komin 2 menn, 2 karlar frá sama landshorninu sem að báðir hafa notað þessa aðferð til þess að geta róið til fiskjar þrátt fyrir handamissi. Þannig að þarna er eitthvað mjög áhugavert. En aftur að Ólafi og Jóni að limaleysi þeirra að hafa ekki hönd eða fót, það er svolítið í forgrunni þarna og gervifætur, hækjur og gervihönd eru fyrir miðju í rauninni á þessum sýningum þá. Og það minnir í rauninni á framsetningar á lifandi, svona furðuveru sýningar fyrri tíma þar sem að lifandi líkamar voru sýndir til þess að vekja undrun og óhug og þetta náttúrulega voru sýningar sem voru algengar í kjölfar heimsvaldastefnunar. En það er víðar enn á hnjóti sem að má finna fatlaða einstaklinga að snartastöðum í Norður Þingeyjarsýslu. Þar er safn þar sem megin áhersla er lögð á handverk kvenna og þar hangir meðal annarra gripa rauð og hvít útprjónupeysa en á hana er nældur miði þar sem meðal annars stendur unnin af Guðrúnu Kristjánsdóttur frá Víkingavatni eftir að hún lamaðist upp fyrir mitti árið 1935. Og á minjasafninu á Skógum, þar hangir útsömmuð mynd upp á vegg og myndin hangir bara þarna meðal annarra gripa, hún er meira að segja örlítið svona á bak við hurð og þessi gripir allir eiga þátt í að segja sögu sveitarinnar í kring. Og framsetning þessara myndar, hún lætur mjög lítið yfir sér eins og algengt er reyndar verk kvenna og ég tók ekki eftir myndinni fyrst þegar ég labbaði inn á safnið eða gekk það. En eftir að hafa spurst fyrir gripi sem mögulega, hvort að safnið hefði mögulega í fóru sinum einhverja gripi sem tengdust
fötluðum einstaklingum, að þá eftir smá umhugsun þá gat safnafólki bent mér á það. Og það kom síðan á daginn að Margrét, sú sem saumaði myndina, hún var Andrésdóttir, fædd árið 1898 og merkingin við myndina segir til eða getur þess að hún hafi verið blind. Og textin á íslensku segir að hún hafi verið formaður blindra félagsins. Og eftir örlitla nánari eftirgrennslan að þá kom í ljós að auk þess að vera fyrst til að gegna formennsku í blindrafélaginu, að þá var Margrét ein af stofnendum þess. Og við nokkra leit að þá fundust fleiri myndir eftir Margréti. Ein þeirra hékk án merkingar í allt öðru sýningarými, en aðrar myndir gat ég grafið upp úr geymslum safnsins ásamt öðrum gripum sem að tilheyrðu Margréti. Til dæmis eins og fatabusti sem var gerður á blindravinnustofunni þar sem að hún vann árabil, og einnig var á sýningunni trafalár sem svona lítill kistill sem hafi verið í eigu Margrétar. Og þarna voru fleiri gripir sem á einhvern hátt gætu verið hluti af frásögn líf og reynslu hennar, en þeir voru einhvern veginn dreifðir allt safnið og virtu segja einhverja allt aðra sögu. En þetta en slík meðferð á efnismenningu í rauninni ekki endilega óalgeng þegar er að ræða konur. Og fyrir utan að minnast á fötlun Margrétar og formennsku í blindrafélaginu í nokkrum orðum á einum stað á safninu, að þá frekar lítið gert úr líf hennar, reynslu og náttúrulega brautryðjandastarfi. Gripir Margrétar þeir eru skráðir í aðfangabækur safnsins þar sem þess getið á einum stað að sú sem hafi átt þennan hlut hafi verið blind, og svo við skráninguna á trafalárnum að þá kemur frekari útlistun undir lokin á lýsingunni á gripnum, og þar segir meðal annars: Margrét Andrésdóttir var blind fjölda ára en vann mörg störf sem sjáandi maður. Hún hafði fyrir löngu ákveðið að láta lárin yrði eign byggðasafnsins. Og í þessari skráningu má í rauninni finna samskonar stef og samhengi gripanna að njóti, eins og samhengi gripanna að njóti gefa til kynna. Þeir gripir sem ég segi frá hér að þeir eru allir á byggðasöfnum víðsvegar um landið og hafi gegnum tíðina verið skráðir í aðfangabækur einstaka safna þar sem hver og einn safnstjóri hefur í rauninni skráð þá með sínu nefi. Inn í okkar hluta rannsóknarinnar þá hefur einnig verið farið í safngeymslur Þjóðminjasafnsins og þar hafa verið grafnir upp fundnir nokkri gripir sem ríkið ætlar að segja okkur frá rétt á eftir, þannig að ég ætla ekki að eyða miklum tíma í það þar sem að ég á örlítinn tíma eftir. En þá kem ég að kannski þessu sem að fléttast saman við þessar hugmyndir gangverkið. Að því að líf og tilvera fatlaðra einstaklinga birtist í rauninni ekki einungis í söfnun og framsetningu gripa, heldur birtist hún ekki síst í skráningum þar sem að samfélagsleg orðræða virðist smjúga í gegn, og ekki einungis í handfærðum skráningum safnstjóra á byggðasöfnum, heldur skráningakerfi Sarpur var tekið í notkun síðustu aldamót og almenningi veittur aðgangur að gagnagrunnunum 2013, og þar eru varðveittar upplýsingar listaverk og muni, fornleifar, hús, þjóðhætti og fleira. Og hér að ræða mjög mikið magn af upplýsingum sem aðgengilegt á einum stað, og eins og títt vísindalegar nálganir, eins og kannski þetta kerfi sem bókstaflega kerfi, því þetta tölvukerfi, að þá eins og títt vísindalegar nálganir, eins og til að mynda Donna Haraway og Karen Barat hafa bent á, að þá virðist síður til athugunar hvert framlag skráningakerfisins sjálfs til þess apparat sem
þá mótar framlag safna í formi skráningarinnar eða söfnunarinnar eða slíkt. Og Haraway hefur náttúrulega minnt okkur á að það skiptir máli hvaða lýsingar móti lýsingar og hvaða sögur skapi sögur. Og hún hefur líka minnt okkur á að hið vísindalega sjónarhorn lofar okkur alltaf einhverji hlutlausri sýn en ekki sjónarhornum sem að feli í sér einhvers konar sjálfsábyrgð, heldur miklu frekar einhvers konar heildstæðri sýn. En hér verða þess til sögur sem segja spanna þá allar hliðar að ábyrgð sé bara óþarfi og að allt sé einhvern veginn innifalið. Og mér langar aðeins hérna kannski, langar mig aðeins að svona, sýna ykkur og svona sprengja kannski þá umræðu aðeins út að í sarpi hægt að fötlun skráð í 2 flokka. Og það flokkur 73 sem þjóðfélagsleg vandamál og þar hægt að skrá fötlun og örorku, hörmungar og stórslis, áfengi og eiturlyfjasýki, fátækt, aðstoðarþurfi, ellihjálp og smáglæpi og yfirsjónir. Og svo það flokkur 75 þar sem að, Það var með á glærunni. Já, var það með á glærunni, frábært, takk. Og svo það flokkur 75 sem náttúrulega hið læknisfræðilega sjónarhorn. Og hérna þetta svona eins og maður myndi segja low hanging fruit því að þetta bara beint inn í þessar gömlu flokkanir en á sama tíma verið að nota þetta kerfi á árið 2018. Þannig að kerfið það virðist vera á ákveðinni tegund orðræðu sem að fjötrar samspil mismunandi þátta. Það svona, það ekki þessi hreyfanleiki sem þarf að vera til staðar. Fortíðin þar að leiðandi einhvern veginn gerð aftur alltaf í sömu mynd og þannig að sögurnar endurskapaðar og mótast í þessu gangverki og af gangverki sem að lofar að telja með mismunandi þætti en endurgerir samt enga síður alltaf sömu sögur sem að fela í sér sömu fjarverur. Og það að hugsa söfn sem gangverk og þá þætti sem varða starfsemi þeirra sem virka hluta af því apparati að það snýr að hugmyndum venslu, tengsl og ábyrgð í anda þá nýefnishyggju og STS, já. Innan þeirra ramma ábyrgðin ávallt og alltaf samofin tengslum sem byggja á gerendamætti. Þannig að ábyrgð ekki bara eitthvað sem við getum tekið og sagt bara nú ætlum við að sýna ábyrgð á þessu og svo bara gleymum við því seinna þegar við erum búin að skrifa áskýrslu heldur ábyrgð eitthvað sem gert og endurgert alltaf og ætíð og ekki ákvörðun, það bara og í slíkum tengslum þættir ekki svona taldir með, höfum þetta með, heldur þeir bara samofnir í veruleika síbreytilegra tengsla þar sem mismunandi sögur verða til í tengslunum og síðan í rauninni sundrast aftur og eins og ég segi, fela bara ávallt í sér þessa ábyrgð. Og líkt og Barat hefur bent á að þá fylgir það í rauninni þessari nálgun eða þessari hugmynd alltaf sá möguleiki að aðhafast í því að aðhafast og hlutast til það sem í sífelldri sköpun og endursköpun. Það felist í rauninni ákveðin ábyrgð, svo ábyrgð felist í því að andafa því sem verður sífellt til og vinna í rauninni og endurgera á ný það sem hefur verið sett til hliðar og meina þeim að verða til. Því alltaf þegar þessi sköpun verður að þá alltaf einhverju, það aldrei hægt að hafa allt með en við þurfum alltaf að vera ábyrg fyrir því sem fær ekki inngöngu og passa að skapa hlutin aldrei á sama hátt. Og þetta tengist á þeirri hugmynd sem að ég hef sett fram á öðrum vettvangi að söfn
séu í sjálfu sér íhlutunar gangverk sem þá hljóti að fela í sér ábyrgð og sem hljóti að bera ábyrgð á því gangverki sem undanskilur og skapar fjarveru einstaklinga, þar á meðal fatlaðra einstaklinga í frásögnum. Og þá hef ég lokið máli mínu og og get örugglega tekið í fyrirspurnum ef einhverjir eru. Já, eina tvær, ég verð að leyfa það, svindla Já, sem tímar. þú verður að gera það. Við sitjum aðeins lengur bara. Má ég spyrja, hefurðu eitthvað skoðað listasöfn sem svona einhvers konar mögulega aðra nálgun á þessa undirlokun sem þetta var að byrja? Vegna þess að það alþjóðlist og þetta virst svona að öðruvísi sem framsækning í samhengi við aðra hluti. Já, nákvæmlega og nei, það listasöfn ekki innan þessa ramma. Hins vegar listasöfn eða listir mjög mikilvægur þáttur held ég í því að hugsa hlutin á ný. Bara þegar maður talar að tengsl og að gera og endurgera tengsl og að horfa handan þeirra múra sem hafa verið byggðir upp í kringum svona kategóriur, að þar á meðal kategórían menningararfur og list. Þannig að, ef maður fellir niður það, að þá fer þetta fljóta svolítið saman og ég held að það sé mjög mikilvægur þáttur af því að þar ákveðin þekking til staðar. Sigurjónsdóttir. Já, þakka þetta virkilega á að vera þetta saman. Ég var að velta hversu mikilvægur hluturinn sem slíkur fyrir þína rannsókn. Og líka, þú leitar hann náttúrulega greinilega í söfnum, en hann stofnanir eins og bara kjarspítala eða blindra heimili, Reykjavund. Ég meina, hafa til þessar stofnanir haldið utan hluti sem vistmenn hafa skapað. Já, takk fyrir þessa spurningu. Þetta er spurning, svo ég svari hinu síðar nefnda fyrst, að þá það bara söfn eru innan ramma rannsóknarinnar. En það sem þú nefnir að fara inn á stofnanir enga síður, ekki síður mikilvægt tel ég. En ástæðan kannski fyrir því að ég bara að skoða söfn að sinni, að það náttúrulega vegna þess að söfn hafa þessar skyldur og þetta hlutverk sem að kannski þessar stofnanir hafa ekki. Varðandi hlutin sjálfan, að þá, já, hluturinn sjálfur skiptir gríðarlegu máli og en það hafa verið náttúrulega undanfarin ár gerð skil á milli þess sem við köllum object-oriented ontologies, verufræði hluta, og síðan þessu sjónarhorni nýja efnishyggjunnar vennslu tengsl. Og það svona örlítil hætta ef við förum bara í að þá séum við að búa svona aftur til svona subjective, við séum einhvern veginn að endurvinna það, þannig að það í rauninni, já, þetta er svona aðferðafræðilegt, en hluturinn skiptir gríðarlegu máli en hann og gripurinn sjálfur, en síðan verður efni hans einhvern veginn til í samþættum tengslum. Það er svona mitt sjónarhorn á þetta. En mikið aðferðum til í þessum þetta? Nei, eins og ég segi, ég vil ekki slá neinu föstu að sinni, en eins og þetta lítur út í dag, þar sem rannsóknin stendur í dag, að þá virðist þetta kallast mjög á við rannsóknir í Evrópu, þar að segja, það virðist mjög lítið til á hlutum. Og Ríkey ætlar að tala það sem að hún náma gröftin í geymslum þjóðminjasafnsins og já, þannig að þetta er ótrúlega lítið. Takk að kærlega fyrir. Það verðum að halda á. Og næst aðalheiður Alice Eivor Pálsdóttir og Kristinn Helgi Magnússon Skram. Gjörðu svo vel.
Já, góðan daginn, Alice heiti ég. Í dag ætla ég að fræða ykkur aðeins dvergamál. Kristinn getur því miður ekki verið með okkur í dag þar sem hann úti í Danmörku. Drekka túborg út í sólinni og svona. Já, fyrirlesturinn minn heitir Vísu eftir dauðaverðu fyrir þoskam þinn dvergur gerði mér í gær. Sem mér finnst mjög svona lýsandi tilvitnun svona miðalda viðhorf til fólks með dvergvöxt. Sem sagt, þinn dvergur nefnilega þitt ábyrgð. Það kemur fram að, þú veist, þetta fólk sem með dvergvöxt í þessum sögum ekki einu sinni álitið sem mannesku með getuna til að ráða þeirra eigin gjörðir og það sem sagt, þetta kemur úr Eiríks sögu sem upphaflega svona frönsk riddarasaga og það eru 2 riddarar sem upp að slást og dvergur eins þeirra móðgar hinn og þá þykir það að vera svona stór skömm eða stór móðgun og svívirðing út af því að það var nefnilega dvergur sem gerði það. En já, við Eva Þórdís vorum að vinna aðeins í sumar með þjóðsagnalestur sem ég ákvað að reyna að tengja aðeins við meistaraverkefni mitt sem dverga. Og já, Eva Þórdís tók eldri þjóðsagnasöfnin, sem sagt meðal annars Jón Árnason. Ég tók yngri þjóðsagnasöfnin, yfirleitt svona efni sem var safnað á fyrsta hluta 20. aldar. Til dæmis Sigfús Sigfússon, Grímnýja, Gráskinna, Vestfirska þjóðsögur, Þorsteinn Erlings og allt það. Og já, ég búin að finna yfir 500 sögur sem getur verið notað sem heimildir fötlun og viðhorti fallana eða viðhorti fólks með svona annars konar líkama og ég búin að setja yfir 100 sögur inn í atlas og þessi vinna sem sagt enda í gangi hjá mér og já, getið þið séð bara nokkrar algengar þemur, fötlun sem refsing sem það búið að tala já, það var fyrirlestur bara áðan svona tengsl við dýr og svona villidýr og allt það og það kom líka aðeins fram við þjóðsagnalestur að sérstaklega svona þegar það kemur að svona þroskaskerðingum þá oft notað svona myndlíkingar fyrir dýr. Já, það yfirleitt mjög neikvæð viðhorf til fötlunar og svona en ég setti þetta bara upp á skjá svo þið getið séð svona dvergasögur aðeins í svona samhenginu. En já, dvergasögur á Íslandi. Gildi þeirra sem heimild fötlun. Þetta alveg þessar sögur mínu mati ekki svona nútíma dvergasögur eða sagnir dverga í fyrsta lagi ekki eins sjaldgæfur eða fáar og Ólafur Sveinsson gerir sér grein fyrir. Það alveg fleiri en hann nefnir. Ég búin að búa til dvergakort svo þið getið séð aðeins svona landfræðilega dreifingu dvergasagna. Þið séð alveg það langflestar í Vestfjörðum og í Austfjörðunum. Og já, heimildagildi þeirra sem heimild fötlun og viðhorti fallanar. Ég myndi segja að það sé svona alveg tvírætt Í íslenskum dvergasögnum þá ekki að ræða svona heimild dvergvaxið fólk, heldur bara það kemur fram alveg viðhorf til fólks með öðruvísi líkama. En það kemur fram hins vegar í svona miðaldabókmenntum, yfirleitt í svona þýddum riddarasögum, að dverga þar alveg svona fólk með dvergvax. En já, bara smá söguleg samhengi. Dvergar í norrænni trú svona smiðir, hagur á tré og járni og allt það. Svolítið svona, það líka svona töfrum, búið til alls konar svona töfragripi og svona, tengsl við jörð, eld, myrkur og dauða og ég mæli innilega með að þið sem viljið
læra meira svona dverka í norrænni trú, lesi greina Terry Gunnlaugs þar sem hann tengir það líka við byggingarlegs miðalda og dverkur kemur fram í íslenskum sveitabæjum í sem eitthvað sem haldur upp þakið eða ég örugglega að misskilja. Já, en þeir höfðu samt mannslíki samkvæmt Snorra og mér finnst það að gefa hann smá til kynna að dvergar hafi kannski ekki verið bara, þeir hafa örugglega verið eitthvað svona manntengdur í norrænni trú en til dæmis hinnir þjóðsagnaverur. Og ég vil bara þakka innilega Gunnlaugi Bjarnasyni fyrir þessa ábendingu. Hann bendi mér á alköfraþætti. Orðið dvergur kemur nefnilega ekki fram þarna, en það er kynnisaga lítinn ljótan mann sem frá 14. hugsanlega 13. aldinni, flokkur sem Íslendingaþáttur. Þórhallur hét maður, hann bjó í Bláskóm og Þórhall bla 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 bla. Hann var vel fjáreigandi og haldur við aldur, bla bla bla. Lítill var hann og ljótur. Engi var hann íþróttamaður en þó var hann hagur við járn og tré. En það kemur seinni fram, honum voru augu þung. Þá ræða manneskju sem augljóslega með öðruvísi vaxtalag, ekki endilega með dvergvöxt, en hann samt, minni en taldist eðlilega þá. Og hann líka með annars konar skerðingu. Honum voru augu þung, það þýðir nefnilega að hann hafi verið sjóndapur. Og mér finnst það alveg áhugavert að hann raunverulegur, þó að hann sjálfsögðu í sögu, hann raunverulega lágvaxin manneskja, lágvaxin maður, en hann býr í ýmiss konar hæfnileika sem eru tengt verkum í eddukvæðum og fornsögum. Til dæmis, hann vel fjáreigandi, dvergar örugglega yfirleitt í fornsögum að búa við dýrgripi og og hann líka hagur við járn og tré. Og já, það líka gott að bara hafa í huga að þetta samhengi þetta alveg kynnisaga og hann ákveðin aðhlátursefni. Það svolítið mikið eins og Anna Katharina var að tala fólk sem með öðruvísi líkama eða sem eitthvað öðruvísi í Íslendingasögum eru oft gerða aðhlátursefni og eins konar comic relief í sögunni. Og hann fer nefnilega að sofa á meðan hann að brenna kol út í skógi og skógurinn bara brennur niður og ég held að hann sé kærður fyrir það. Alkóraþáttur, dvergar í fornaldarsögum, bara svolítið mikið eins og ég nefndi áðan, tengt við dýrgripi, svolítið, smiðir, allt þetta sem líka til í eddakvæðum. Tengst við galdra og töfra, það kemur líka upp. En eitt sem ég vil tala aðeins það hefur gerst að fólk fjalla oft riddarasögur og fornaldarsögur eins og það sé svipað eða eitthvað. En ég vil taka fram að birtingarmyndir dverga í þýddum riddarasögum eru með öðrum hætti en í riddarasögum að þegar hér að ræða umfjöllun eða lýsing á fötluðum einstaklingum. Það kemur saga norræn þýðing á verki Kristján de Troyes eitt enid og ég myndi segja að það sé allavega ekki eins neikvæða lýsing í íslenskri útgáfunni og það í upprunalega gerði. Ég tók nokkra tilvitnanir frá Kristján de Troyes. The dwarf who was full of evil, the evil base-born dwarf, the dwarf, evil as could be. She felt great contempt for the dwarf because she saw how little he was.
allowed such a freak to strike so beautiful a creature. Og hérna bara algjörlega umræða svona framagerfingu og hérna tala dverginn eins og hann sé svona furðuvera, eins og hann sé svona vanskapaður og þið sjáuð alveg hvernig það verður að þýða það yfir á íslensku. En ljótu dvergur á stórum hesti, líka bara þessi samanburður, litli maðurinn á stórum hesti. Og þegar dvergurinn beitir ofbeldi, þá þykir það að vera svona mesta skam. Og líka örugglega svona einhvern veginn svona kynferðslega ótti eitthvað af því að hann er að berja svona fallega mig og það minnir mig á Bruno Bettelheim sem færði einu sinni rökk fyrir því að dvergar væru í sjálfum sér reðatákn. A dwarf is a phallic symbol. Mér finnst ég myndi ekki ganga svona langt að segja allir dvergar séu svona reðatáknar. En já. Og það eru nefnilega 3 dvergar sem koma fram í Eiríkssögu. Hinn er dvergakóngurinn. Þetta er ekki eins neikvæð lýsing en það er samt svona, hann er samt furðuvera og það er kannski ástæðan og dvergakóngurinn kemur með dvergaþjóðina hans mættir í brúðkaup. Og hérna smá samhengi þá þetta er svona nokkru 100 árum seinna. Hér sjáum við að fólk með dvergvöxt, svona alvöru fólk með dvergvöxt í Evrópu var alveg álitið sem svona gæludýr og svona í hirðamenningu í Frakklandi, Spáni, Ítalíu og svona. Já, og það sem ég fannst sérstaklega áhugavert er að það er 1 dvergur sem er nefnilega bættu við inn í Eiríkssögu, inn í norrænu eða íslenskri gerðinni. Íslenska gerðin eins og af sögunni eins og hún er varðveitt er sem sagt mjög ung miðað við Eiríkssögu og þess vegna má alveg færa rök fyrir því að hún sé kannski íslenskri en hún er frönsk. Hún er kannski meira sín eigin saga og það er nefnilega bætt við dverg. Og dvergurinn kemur fram, og mér finnst þetta bara mjög áhugavert, dvergurinn kemur fram í stað svartigaldur. Og hérna séu þau meira svona norræna eða íslenska viðhorf til dverga, að þeir eru kannski meira góðsagnaverur, ekki fallafólk og þeir eru tengdir svona við svartigaldur og töfra og allt sem er svona töfrandi og svona pínu framandi og svona mysterious. En Chrétien de Troyes segir bara by black magic. Hann nefnir engin dverg, við getum alveg gert ráð fyrir því að það hafi verið svona 15. alda viðbót eða eitthvað svona sem gerðist á Íslandi. Ívensaga, þetta er líka svona dæmi svona framangerfingu hjá Chrétien de Troyes sem var svo þýtt yfir á íslensku eins og Eiríkssaga. A dwarf ugly as a puffed up toad. Þá er líka ræða svona myndlíking við dýr. Had tied the horses' tails together og svo meira svona ofbeldi. Og líka pínu kynferðslega líka því að dvergurinn er sem sagt, hann er að vinna fyrir, dvergarnir hjá Chrétien de Troyes eru alltaf svona, eru alltaf í svona þrælahlutverki og hann er að þjóna jötni sem vill beita kynferðisofbeldi og hér sjáum við að í Hæra Ívan sem er sænsk útgáfa af því þá kemur fram the dwarf was halt and lame, sem sagt dvergurinn var líka kripplingur. Að hvaða leyti mætti talja dvergar vera skopmyndir af fólki með fötlun eða öðruvísi líkama. Þeir eru sagði skegglausir, bla bla bla. Þessi lýsing Sigfúsar hljómar ekki svona merkilegt, en þá setjum við það í samhengi við svona
samtíma frásagnir lifandi fólk með dvergvöxt. Hérna fjallaði kripling sem var líka bettlari í Frakklandi í íslenskum blaði. Hann var kriplingur og dvergur af vexti, bla bla bla. Hann var ákaflega höfuðstór og mjög handleggja stuttur. Fæturnir voru svo stuttir, bla bla bla. Og þá kemur fram mjög svona svipuð lýsing og já. Við sjáum það líka í svona lýsingum Sigfúsar á sædverkum. Já, dvergasögur geta líka verið heimild viðhorf til annars konar fallana. Guðmundur Bergþórsson til dæmis var kriplingur og hann leitaði til dverga til að fá smysl sem ætti ekki að lækna sig, dvergasmysli í Bolungarvík. Þetta kemur mjög fram að annarkvort dvergurinn líka með annars konar fötlun eða dvergurinn í svona eða einhver sem fallaður leitar til dvergs til að fá aðstoð. Hvernig bara setja þetta aðeins í samhengi við 20. öldina áður en ég kjafti á mér. Já, það eru enda lifandi sagnumenn sem kunna segja hefðbundnar íslenska dvergasögur, flökkusagnir til dæmis, dvergurinn með happdrættismiða sem við sjáum þarna. Það sem sagt enda á þessi tvöföld merking sem til staðar og hefur verið örugglega síðan landnámi. Það eru dvergvaxið fólk hins vegar og þjóðsagnaverur annars vegar og það blandast einhvern veginn saman. Það mjög mikið svona overlap í þessum, íslenska ekki móðmálið mitt, í þessum þjóðsögum og líka í miðaldabókmenntum allt frá landnámi. Og já, það líka komið bandarísk áhrif, dvergur sem midget, dvergurinn í skápnum og jafnvel í svona flökkusögninni dverginn með sem að fara að banka upp á sambýli til að selja happdrættismiða og svo læstur inn, þá kemur fram svona annars konar fallanir í sögunni og það mjög svona, það bara, dvergvöxtur oft svona, kemur fram oft í sömum sögum og aðra fallanir og það oft bara, markmiðið oft bara að gera grín af fötluðu fólk. Okay. Og já, loksins vildi ég bara lesa svona draumspá, nei, ég sé það ekki hér. Já, ég vil bara lesa draumspá sem einhver sett inn á kommentakerfið DFF. Mannfjöldinn rekur upp mikil fagnaðaróp og í sama munn sé ég 6 eða 8 dverga lyfta gullbrundu hásetti þar sem Sigmundi Davíð situr við veldisbrota sína. Þeir bera hásettið dyrnar þar sem kötturinn hafði áður skotist út. Þegar ég vaknaði réði ég drauminn þannig að Sigmundur Davíð myndi taka við Guðna sem forseti Íslands. Það mjög stuttur tími til stefnu. Við sitjum kannski aðeins lengur. Fyrirspurnir? Stuttar. Ok, takk fyrir. Og þá það síðasti fyrirlesarinn í þessari málstofu, eða fyrirlesararnir. Það semst Ríki Guðmundsdóttir, Eydal og Arndís Bergsdóttir. Gjör svo vel. Já, komið sæl. Já, ég var semst hluti af safnafræðihópnum sem var í þessu verkefni, Fötlun fyrir tíma fötlunar. Og mitt hlutverk var að finna gripi á Þjóðminjasafni Íslands sem tengjast fötlun á einhvern hátt. En á Þjóðminjasafni Íslands eru varðveittir það bil 120.000 gripir og flestir þessara gripa hafa verið skráðir í sarp sem Arndís kom aðeins inn á hérna áðan. En ég nýtti mér sarp til þess að leita að gripunum þar sem maður getur ekki beint farið bara inn að leita í geymslunum og fékk þá aðgang að innri vef sarps til þess að auðvelda með leitina sem var mjög þægilegt og því að það ekki alveg sömu upplýsingar sem eru opnar almenningi eins og þeim sem komast inn í innra vefinn. Ég byrjaði á því að reyna bara að leita eftir stikkorðum eða fara í gegnum almennu munaskrána og þannig svoleiðis, en það var sú leit skila ekki miklum árangri og þetta náttúrulega mikið af munum og það var erfitt að flokka þá. Þannig ég endaði á því að skoða sérstaklega
lækningaminjar og hjúkrunarminjar og semst gamla nefstofusafnið og flesti gripirnir sem ég fann koma úr þessum söfnum. En ég var semst mjög bjartsýn þegar ég byrjaði í þessu verkefni og ég hélt ég myndi finna fullt. Það var ekki þannig. Það voru allir aðrir mjög ósammála mér og voru bara, já, heldur í alvöru finnur eitthvað. Bara ertu viss. En ég var alltaf rosa bjartsýn. En ég fann 67 gripi og en ég held samt að hljóta að vera meira. Það þarf bara aðeins að leita betur. En já, eins og ég segi, það koma flestir úr lækningaminjasafninu og nefstofusafni, þessast gamla nefstofusafninu sem núna komið undir þjóðminjasafnið. Það helsta sem ég fann voru hækjur, stafir, spelkur, gerviaugu, kennslubein með svona berklaáverkjum úr gamla læknaskólanum, hnífar og annað til að fjarlægja útlimi og svo sóðkoppar, æfingatæki og svona nuddtæki sem voru frá sjúkraþjálfara fyrir austan, stómapoki og svo 3 meðmabollar. Og ég reyndi bara svona að grípa allt sem ég sá sem að tengdust þessu bara þema á eitthvað hátt. En því miður þá fundust ekki allir gripirnir þegar ég fór á þjóðminjasafnið til að skoða þá, þannig að ég veit ekki alveg nákvæmlega hvort að allir þessi gripir passi inn í rannsóknina mína og ég ætla semst að fá að sækja aftur að skoða það og sjá hvort að einhverjir séu komnir í leitirnar sem voru ekki. En þjóðminjasafnið er búin að vera að flytja geymslur þannig að það getur semst hluta til skýrst af því að það sé ekki búið að skrá niður í hvaða hillu þetta var nákvæmlega sett. Það vakti líka athygli mína að það voru rosalega ólíkar skráningar fyrir gripina. Margir höfðu rosalega lítið af upplýsingum og voru oftar ekki skráður aldur eða þá áætlaður aldur. Þannig að það kannski var bara skráð inn hvenær gripurinn kom inn í safnið. Þannig að ég er heldur ekki viss að allir þessi gripir passi við tímabilið sem við erum að tala fram til ársins 1936. Bara vegna þess að ég hef ekki upplýsingar það síðan hvenær gripirnir eru eða hvenær þeir voru í notkun. En þó svo þeir séu kannski aðeins yngri þá náttúrulega gefa þær að einhverju leyti líka ákveðna mynd af því hvernig þetta hefur verið og svona hvenær svona gripir hafa bara ákveðin hjálpartæki hafa komið við sögu bara í lífinu hjá fólki. En svo var það líka stundum myndir af gripunum þannig að það voru kannski bara að fara eftir nafninu og hvort að nafnið segði mér eitthvað og það var líka svona ákveðið flækjustig. Sérstaklega var hvorki mynd né gripur á safninu og ég er með að skráða en ég veit ekkert hvort ég geti notað það í eitthvað frekar. Fæstir af gripunum höfðu nokkrar upplýsingar eigendur eða notendur. Mikið af gripunum sem voru í nefstofusafni fengust að gjöf frá Sankti Jósefsspítala í Hafnarfirði og frekari upplýsingar voru kannski bara ekki til staðar í sarpi. Og þar má sem dæmi nefna eina hækju, hún var merkt með nafninu Einar sem kom úr nefstofusafni, af Sankti Jósefsspítala. Hún fannst ekki, þannig ég er ekki með mynd af henni. Og það var heldur ekki mynd af henni á sarp, ég leitaði. En það voru engar frekari upplýsingar, það stendur bara að það stendur nafnið Einar. Það er ekkert vita hver þessi Einar var, hvort hann átt hækjuna, var hann með henni í láni, átti Sankti Jósefsspítala hækjuna, gaf hann Sankti Jósefsspítala hækjuna, við vitum ekkert frekar. Þetta er bara þessi hækja og það stendur þetta nafn Einar á henni. Og það er náttúrulega, það er ekki gott að það vanti þessar upplýsingar en þetta gefur samt líka ákveðna svona vísbendingar það hvaða upplýsingar vanta eða leiðum að fyrir aðeins að velta þessu fyrir sér og það hefur verið svona ákveðin kannski þöggun, getur maður alveg sagt, þessi málaflokka. Þessi var kannski ekki endilega safnað. Ef þessu var safnað, þá var þessu safnað sem lækningatóli, þess vegna fyrir þetta inn í nefstofusafn og þessi skráð inn í lækningaminjasafn og þá er þetta skráð sem lækningartól en ekki sem hluti til að nota í daglegu lífi. Og þá skiptir notandinn ekki jafn miklu máli eins og ef að þú ert að skrá lækningatólið. Og það var annað svo fann ég þessi gerviaugu sem Sigurður Tryggvason átti. Hann var fæddur árið 1916. Og þessi augu fundust ekki heldur, en það er annað safn sem voru í eigu Kristjáns Sveinssonar augnlæknis. Þau eru samt aðeins yngri, þannig ég tók þau ekki með, en ég er með þau eru svona innan sviga hjá mér í þessu. En það er náttúrulega rosa erfitt að átta sig á því hvenær hann notaði þessu augu eða hvenær hann varð misti augað. Ég fann ekki upplýsingar það svona í fljótu bragði. Ég reyndi að lesa minningagreinar og eitthvað en það var ekkert mikið talað það. En þetta er samt alveg ákveðin segir okkur eitthvað það að það hafi verið allavega gerviaugu og
það fólk átti þau og það virðist vera sem þessi Sigurður Tryggvason, hann átti þessu augu sjálfur og notaði þau sjálfur, en gerfuaugun sem voru augu augnlæknisins, hans Kristjáns, þau skils mér hafi ekki verið í hans eigin einkaноtkun, heldur hafi það verið augu sem hann var að láta sjúklinga eða skjólsæðinga sína hafa. En ég fann alveg gríðarlega mikið að gripum frá læknum, enda var þetta lækningaminnisafn, og þá fann ég meðal annars þessi skemmtilegu kennslubein sem voru með áverka eftir berkla og allir merki með að voru á latínu, þannig að það var mjög gaman að reyna að finna út úr því hvað stóð á þessu. Já, ég þarf eiginlega að fá eitthvað með mér sem ekki skilur þetta. Og þá var þar meðal þetta bein og það sem ég gat skilið var að þetta hefði verið fjarlægt af einstakling. En það náttúrulega aftur eru engar upplýsingar á bakvið að hver þetta var eða hvenær það var fjarlægt eða nokkuð svoleiðis. En þetta er úr gamla læknaskólanum og ártalið sem er gefið upp er 1933. Þannig að það er hægt aðeins að staðsetja þetta í tíma en ég hef ekkert frekari upplýsingar það og svo veit maður líka ekki hvernig þetta var notað í kennslu eða í upplýsingargjöf til lækna það hvernig það væri að díla við fólk sem fengi berkla í bein. En þetta tengist svolítið því sem ég fann eiginlega mest af sem voru svona aflimunarhnífar sem eru náttúrulega ekki beint tengdir við fötlun en samt svona eiginlega og það vill oft vera þannig að safna gripum, eiga mikið af gripum sem til mikið af í samfélaginu og það voru þessi 13 aflimunarhnífar, sægir, tangir svoleiðis sem ég fann í þessu safni og það alveg 13 alveg ágætlega stórt hlutfall af 67 þannig að mér fannst þetta mjög merkilegt hvað það var mikið af þessu og sérstaklega miðað við hvað ég hafði engar upplýsingar fólk sem hafði misst útlimi eða hluti sem að fólk sem hafði misst útlimi var að nota hvað þeir hluti vantaði en við höfðum allt þetta læknisfræðilega það hvernig hvernig að þetta hafi verið eitthvað sem að læknar gerðu greinilega mjög mikið af út af því að það til allir þessir hnífar. En þetta náttúrulega kannski ekkert eitthvað nýjar upplýsingar en þetta samt áhugavert svona til að hafa í huga. Og framhaldaði þessu þá var maðurinn sem hún Arndís var að segja okkur frá áðan. Afi minn sagði mér svipaða sögu af manni úr sveitinni sinni sem hafði misst hendi og hann útbjó sér svona róðrabelti til þess að fara á vertíð. Og ég var ekkert alltaf með það í huga að maður myndi bara finna fullt af gripum sem að tengdust alls konar daglegu lífi fatlaðs fólks og hvernig þau væri að nota þessa gripi til að sinna störfunum sínum. En svo fattaði ég að ég kann ekki róa og ég myndi ábyggilega ekki fatta að þetta væri róðrabelti í fyrsta lagi og í öðru lagi myndi ég ekki fatta að þetta væri róðrabelti sem hefði verið aðlagað af einhverju fötlun. Og þá fór ég að hugsa, þetta er bara sama með að slá með orð og ljá eða að prjóna eða bara sama hvað verk það voru. Verkkunnáttan búin að breytast svo mikið að það ekkert víst að við myndum fatta þó sem við hefðum þessa gripi. Þannig að ég eiginlega búin að komin á það að við þurfum að efla sérfræðinga í ákveðnum gripum og því við hefum fullt af fólki sem rosalega miklu sérfræðingar í ákveðnum afmörkuðum gripum eins og til dæmis bara í hnökkum eða eitthvað svoleiðis. Við höfum að efla þá til þess að reyna að sjá út það ef að einhver gripur hefur verið breytt til þess að aðlagast að þörfum notandans. Og ég held að það sé svona útgangspunkturinn minn í þessu það að reyna að fá meiri hjálp við að skilja gripina og hvað það sem við getum fundið. Og svo að lokum var í skráningunni í sarpi, það náttúrulega þessi undirskrá þar sem hægt að setja inn í fötlun en hún samt rosalega svona loðin ætti að merkja gripina sérstaklega eða veldur það bara meiri vandamálum, myndi það leysa einhver vandamál ég veit það ekki, ég svona aðeins að velta þessu fyrir mér og mér langaði bara svona kasta því út líka. Já, takk. Það stutta spurningar. Ég eiga mest þess að þú hafi fundið 67. Já. Þannig að vel gert og það ástæður fyrir því vegna þess að eins og Ólafur Já, Sólveig hefur stundum velt fyrir okkur
hvað gerist þegar að fólk sem notar hjálpartæki deyr, hvert fara hjálpartæki og ég er myndað með plan það ég ætla að reyna að koma þannig fyrir að svo lapp sem ég er að nota þegar það kemur, hún verði grafið með mér. Þannig að hafa fólk framtíðarinnar getur fundið hana með mér. En ég hef hluti af þessu og það er örugglega ekki eina ástæðan, en hluti af því þegar við komum í hjálpartæki sem eru spurningum stóðkerfið sem halda manni uppi og halda manni gangandi eins og einmitt sperrkur, hægur, þess aftar. Þetta er rosalega mikið notað og það sést alveg svolítið á fótónum sem að þú ert búin að finna. Þannig að þegar að maður hættir að nota hjálpartækið þá bara búin lítið eftir til þess að geyma geti ímyndum mér oft og tíma. Já, það kom einmitt líka fram í máli þessara tveggja lækna þannig að það væri þetta er slitið umfrá út fyrir allt. Já, og sérstaklega fyrir á tímum af því að þekkingin á smíði hjálpartækja og efnin voru þannig að þau eignast á alltaf áður máli. Nákvæmlega, og þannig að ég held að það sé stór hlut var þannig að það vantar og ég meina að þú getur ímyndaðir einmitt eins og þú ert að lýsa svona róðrardæmi þetta stiknar í sundur og þetta bara margs daga í þessu leik þannig að ég held að það sé hluti mögulega af þessu. Hins vegar hitt sem langar til að nefna með aflimunargræðurnar og fjölda þeirra að þú segir að hafi kannski ekki beint með fötlun að gera, það hefur mjög beint með fötlun að gera. Vegna þess að þegar þú ert með aflimunargræður þá þýðir það að fólk hefur verið aflimað og svo leyfði það af lima. Og samt ekki mikil frásagnir einmitt þessi samkynningu sem við höfum í hlutfallinu af aflimunartækjunum, þá segir maður að þetta hefur kannski verið fyrir eitthvað mikið gert, en þetta ekkert óslega, við finnum þetta ekkert óslega mikið, hvorki í hjálpartækjum og öðrum munum ég hjá okkur. Þannig að þarna er ekki komin eitthvað sem segir einmitt heyrubítu, þetta er eitthvað sem er svolítið almennt. En afleiðing hinum megin við aflimunarhnífinn, það vantar okkur. En hnífurinn er að segja okkur með stórsögum. Þannig að, já, ekki. Já, góðan daginn, Katharina. Ég heiti Freyja og vinn í Munasafni Þjóðminjasafns. Og ég held ekki alveg lofa því að það er eitthvað meira til en þessi 67 greipi. Já, ég er alveg svona. Já. Fann alveg þeirri. Já, ég meina svo bara spurning með tenginga. En svo eitt sem vantar kannski inn í þetta og það kemur inn á skráningar og annað, að sérstaklega hérna áður fyrr, af því nú hef ég sjálf töluvert unnið við skráningar að sérstaklega áður fyrr þetta fer minnkandi þá var fólk, hvort sem það var það í fötlun eða eitthvað annað, persónuleg málefni, þá var það feimið að láta persónusögur sína fylgja gripunum. Og jafnvel gaf það inn með því skilyrði að persónusögur þeirra kæmi hvergi fram í skráningu. Þannig þetta er líka ákveðin breyta þarna inn, að sem þá erfitt að tengja við einhver ákveðin persónusögur. En það er svona, mér finnst eitthvað svona smá tendens síðustu árin að fólk jafnvel heldur að persónusagan fylgi, en svo vitum við alveg hérna aftur í tíma og ég tala ekki eftir jafnvel sem við förum aftar, að þá voru oft mjög ströng skilyrði sett fyrir að það kæmi einhver persónulegu upplýsingar fram og þá verða kannski lýsingar oft bara einfaldar útlistlýsingar punktur. Sem gerir það erfiðara að finna og tengja gripi við einhverjum svona ákveðna vinklar. Þannig að þetta var ekki spurning. Já, en líka bara að segja það því að við ætlum að vera þetta sambandi, það er alveg flott að finna eitthvað. En ég hef ekki kannað það sjálf, þannig ég veit ekki hversu mikið. En það er svona fyrir eftir hversu djúpt maður kafar. En takk hennar fyrir. Og bara við öll sömur. Okkur líka það svo mikið á